Sitandlula kanjani Thabale, wemukuturi wanga washiti. Sitandlula kanjani Thabale, wemukuturi wanga washitiva. Sitandlula kanjani Thabale, wemukuturi wanga washitiva. Hey, nibula Thabale, wemukuturi wanga washitiva. Hey, Jehovah Thabale. Davida halangutale na Goliate, Esaya nasikwambu sapali, Mosisi hekalwande lerosu, yeah, Thabale, hey, Jehovah nibula Thabale. Inkomo hi lava ku sungula ntirho, matshamelo ya hina ma ta va ma tshame hi ndlela leyi eka switulu leswa black i swa ka Mathebula, kasi swa gold ku ta tshama. Masithandaza kuzoba nje kube njalo, masithandaza kuzoba nje kube njalo. Masithandaze, oh masithandaze, oh masithandaze, oh masithandaze, oh masithandaze, kuzoba nje kube njalo masithandaze, kuzoba nje kube njalo masithandaze, oh masithandaze, oh masithandaze, oh masithandaze, masithandaze. Rishile vatswari va Mathebula va Khomolo eka mixo wa siku la namuntlha, vafundhisi lava ku ya sungula ntirho wa hina namuntlha. Kutani handle ko heta nkarhi hi kombela mfundhisi Mavundza a hi khongelelela. A hi khongelela. Baba, hi vito ra matimba ra hosi ya hina Yesu, mulondrovoti wa kahle, hina lava papa emixweni wa namuntlha eka ntirho lowu. Hosi ya tilo hi swi tiva hi tlhela hi swi twisisa ku loko hi ri hexe hi nga ka hi nga swi koti na ku hlaya goza. Hi yo mhaka hi lava n'wina moya lowo kwetsima, hi rhamba n'wina emixweni lowuwani leswaku hosi mi hi rhangela emahlweni hina hi sala ndzhaku. Hi lo ra mina hi swi tiva kahle ku loko se n'wina hi mi byerile mi ya ku lawuleni tilo ra matimba eka ntirho lowu hi xiyimo xa kahle evitweni ra matimba ra Yesu. Moya lowo kwetsima ha mi tshemba hikuva n'wina mi Xikwembu emikameni hinkwayo hi vito ra matimba ra Yesu. Amen. Inkomo hi ta va hi karhi hi kombela leswaku ku tekiwa bokisi ri ya le etendeni leyi ya ku ya tirhela kona. Hosi yi pfuna yi katekisa inkomo. And then one commercial fambisa kunene hi va tlakuka hi milenge ku xixima. No tshemba ku risimu leri ha ri tiva hinkwenu, a hi va joyineni hi yimbelela xikan'we na vona. Inkomu. Etileni. I Nkomo a hi tshipeni. Xikwembu xa hina emixeni wa siku ra namuntlha hi rhandza ku khensa, hi khensa nkarhi wa kahle wa ku hlengeletiwa hi n'wina endyangwini lowu Xikwembu, ndyangwini wa ka Mathebula, n'wini wa nga hi karhi hi heleketa n'wana wa hina endlwini ya yena ya ku hetelela. Malokwetsima ha mi rhamba leswaku mi va kona mi fambisa. Malokwetsima mi nghenelela ka swiyenge hinkwaswo, eku vulavuleni hinkwako ka swivulavuri hinkwaswo ha mi rhamba leswaku mi nghenelela. Malokwetsima ha titsongahata eka lowu nkarhi, ri pfunani mani na mani loyi a nga ta vulavula. Xikwembu xa hina ri nyikeni direction, hi fambiseni, n'wina matimba hinkwawo. Ku hava nchumu lowu hi nga wu endlaka loko n'wina mi nga ri kona. Hi yo mhaka ni le ka mixo wa siku ra namuntlha hi nge ha mi amukela eka leyi ndhawu, hikuva a na n'wina mi kona hi minkarhi hinkwayo. Hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu, Xikwembu ha titsongahata. Amen. Khensini ku pfuleriwa ntirho hi xikhongelo Pastor Mahundla. Ni pfumelele ni vula leswaku na mu amukela va vuhosi, vafundhisi lava nga kona ku siyerisana ka tikereke, vaakatiko va le ka ndhawu ya le Manyunyu na lomu van'wani va humaka kule. Ndza mu amukela, ni ri a hi tirheni swin'we eka ntirho lowu. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Leswi hi nga ta kombela leswaku mi endla swona, a hi endleni leswaku ntirho wu kota ku famba kahle. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Haleluya, haleluya. Hi ta endla hi ndlela leyi, ku na va choir, ku na DJ, ku na hina vayoweri. Loko nkarhi wo siyerisana wu fika, ta va hi ka hi siyerisana hi mukhuva wolowo. Kombela ku hi ya ka item number 3, ku amukela kokwani Wanda Mathebula. Amukelani vayoweri va mina, risimu e va ka va tshunela. Na mi xeweta vanhu hinkwenu mi nga kota ku fika ka ntirho lowu wa mutukulu wa hina. Ni rhandza ku mi xeweta hi vito ra Yesu. Ni yima laha ni nga tiyangi, ni karhi ni rhurhumela hikuva ntukulu wa hina i fambe a ha ri ntsongo swinene. Titweni mi amukelekile hinkwenu la ka Mathebula. A ku na swo tala ni nga swi vulavulaka, ni a ni na matimba. Kusukela ni swi twile ku ri n'wana wa hina exipfukerile, a ni na matimba. Titweni hinkwenu mi amukelekile. Inkomu. Haleluya. Khensile kokwani Wanda Mathebula ku va mi amukele nhlengeletano ku yisa amahlweni. Haleluya. No twisisa leswaku laha exikarhi ka vhiki nchavelelo wa matimba wu ve koho ende wa ha ya mahlweni na sweswi. Haleluya. Ko laveka yo hosi yi hi kotisa ku yisa ntirho lowu emahlweni. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Haleluya, haleluya. Hina van'wani vo tala va tiko, ntirho wa hina ku ta hi ta chavelela va ndyangu, se ingaku ku chaveleriwa na hina. Na swi tiva leswaku na n'wina mi xiphemu xa ndyangu lowu, kambe hi nga vheti hina hi lava ku chaveleriwa ku fana na va ndyangu. A hi endleni leswaku swilo swi kota ku famba hi ndlela yaleyo. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Haleluya. Ta kombela loko va ku hi nyika ku amukela ni pfumeleleni ni ya ka item number 4 laha ni nga ta va ni yi hlaya tanihileswi va nga tsarisa swona. Winners Mabunda byela vayoweri ta mafambelo ya mina hi ndlela leyi. Ni ta kombela risimu ri huma akhwayerini va hi katekisa hi rona. Loko hi ri tiva risimu leri a hi joyineni ivi hi yimbelela na vona. Inkomu. N'wana wa hina a hi ri na yena exikolweni xa ngoma a tsakile swinene ngopfu. N'wana wa hina wo loyi nyika yena vatswari va yena amavoko wa mina kusuka kwala kaya. N'wana wa hina a nga vabyi nchumu a ri kahle ngopfu. N'wana wa hina a huwa na vanhu hinkwayo kwale ngomeni. N'wana wa hina ku te siku rin'wana a ku ri wa mune. N'wana wa hina a ku yena a nga titwi kahle handle ka khwiri. Vandzili madokodela ma kwale ndzeni hi mfanelo ma yi kotaku ivi a tlela va kahle hi wa ntlhanu nampundzu swi tlhe swi sungula. Madokodela ma tlhe ma zama ma kwale ndzeni a ta na bota fika n'wi vona switandza swa madokodela. Hi Mugqivela nampundzu hi na nkarhi wo nghena, nkarhi wo tala a hi va hi nga si nghena hi 6. Loko va ni nghena hi 7 amukele boti wa yena a ku boti a va kona la ni vuye kwini a ku vuye exibedhlele. Ni tshamile mina ni tshama ni yimelela ku ze ku ba 12 ni tshame kwale ndzeni. U tile a vuya na vona n'wana wa hina a tsakile. Loko ni va vutisa la fambela hina va mayini va fika va n'wi bela drip tinharhu va ni komba na treatment va ni nyika. I hlekelerile lava n'wana wa hina. Ku te ku ba nkarhi vo ma 4 nkarhi wo dya. Hi tlhelerile na boti a ku lava ku n'wi xeweta. Hi fika hi n'wi khoma hala na hala a ala ku pfuka na boti. Hi vitana madokodela ma hina kwale ndzeni. Ma fika ma ndla swi ma ndlaku swona swi tsandza. Loko ri ta ku peleni vo ma 27 n'wana wa hina a nga ha koti nchumu. Ma zamile madokodela ma hina kwale ndzeni. Hi humile na yena n'wana wa hina hi n'wi yisa dokodela ra xilungu ra mbirhi. N'wana wa hina hi fambile na yena kahle kwala ndleleni. A tshaminyana kwale ka dokodela 2 minutes a vuya ka hina a ku n'wana wa hina a nga ha ri kona. A na marito mo tala wa hina ni heta kwala. Inkomu. Nkarhi wa ku muka wu ta fika, se ku hela ntirho wanga hinkwawo. Ndzi kongoma ekaya tilweni, ndzi ya tshama. Hallelujah. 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 Rin'wana ra rito ra Xikwembu ri ri tivaka ngopfu i rito ra Xikwembu leri hi tshamaka karhi hi twa rona hi masiku hinkwawo. Hallelujah. Leri kotaka ku bandicha moya wa hina, ri kota ku bandicha lomu hi twaka ku vava kona. Swi nga tani loko ha ku heta ku twa hi ta mafambelo ya jaha ra hina, leswi swi endlaka leswaku swi pfuxa swivavi na matitwelo ya hina ma cinca. Ni pfumeleleni vitana number 15 mfundhisi Pastor Mahundla G va ta hi phamela rito ra Xikwembu leswaku mimoya ya hina leyi pfindlukeke sweswi. Yi kota ku tshamiseka, Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Amen. So ni ta kombela leswaku hi yimbelela hi milomo ya hina sweswi, hi kuma risimu hina hi kota ku tlakuka hi tlakukeni, ivi hi kota ku va hi nyika nkarhi mfundhisi wa hina va ta hi phamela rito ra Xikwembu. Kombela hi kuma risimu ra matimba leri nga ta hi pfuna ku va hi chavelela vandyangu na ku tlakusa mfundhisi ku va ta kota ku tirha ntirho lowu nga sala wa ku va va dyondzisa rito ra Xikwembu. A hi swi endleni tano, ni kombela ku hi endla hi matimba swinene. Wa moya wanga yena Yesu, yena Yesu, yena Mfambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha RS ndyangwini wa ka Mathebula va Mathebula, eka ndyangu wa ka Khomoro, eka vukosi bya ka hina bya ka Bungeni, ni ka vukosi bya ka hina bya Mabodlongwa na bya ka Xitachi, eka mutswari wa mina Dr. Rivombo DK, eka mfundhisi Mavundza ntirhokuloni lava loko ntirho lowu sungurile hi nga khomisana ku ta fika namuntlha, Pastor Gertrude, my partner in the ministry, eka mfundhisi Maswanganyi xikan'we ni nhloko ya xikolo xa Hluvuka laha n'wana wa hina a dyondza kona xikolo, eka vana va xikolo n'wina mi nga kona namuntlha, va yoweri hinkwerhu n'wina mi nga kona namuntlha, hi rhandza ku teka nkarhi lowu hi mi xeweta hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu. Amen. Kona namuntlha leno tanihi tiko, kona namuntlha leno tanihi maxaka, tanihi vatirhikuloni, tanihi vadyondzikuloni, hi ku ta teka nkarhi lowuwani hi heleketa nhenha leyi kwala xikarhi ka vhiki yi tweke hi mintirho ya yona, twile leswaku ri he was Pfano the rugby player, he was Pfano The student. And he was Pano, the chess master. He was Pano who was able to be creative. Hi tindlela hinkwato. Hi rhandza ku khensa Xikwembu lexi xi hi nyikeke yena for a very short space of time a endla such a huge impact evuton'wini bya vatswari va yena, evuton'wini bya vaakatiko va ka Bungeni hi ku angarhela. Hi nkarhi lowu nga hetiki mbilu, ni rhandza ku ya eka rito ra Xikwembu leswaku hi kongoma. Namuntlha hi Sonto, vo tala va lava ku tsutsumela etikerekeni. Kuma rito ra Xikwembu ebukwini ya Timothy wa mbirhi chapter 4. Hi hlaya kusuka eka verse 2 ku ya fika eka verse 7. Huwelela rito u phikelela hi nkarhi ni loko wu nga ri nkarhi, u laya, u tshinya, u khongotela hi ku yingisela hinkwako ni ku dyondzisa, hikuva ku ta humelela nkarhi lowu vanhu va nga ta ka va nga yingisi dyondzo leyi hanyisaka, kambe hi ku navela ka vona va ta hlengeletela vafundhisi va ri karhi va tiphumuna tindleve. Kutani va ta hambukisa tindleve ta vona entiyisweni, va ta hundzukela emitsheketweni. Kambe wena hiteka etimhakeni hinkwato, amukela makhombo, tirha ntirho wa muvuri wa evhangeli, u hetisa ntirho wa wena. Verse 6. Hikuva loko ndzi ri mina, ndzi kotisa mhamba leyi humesiwaka egandzelweni, kutani nkarhi wa ku suka ka mina wu le kusuhi. Verse 7. Ndzi lwile ku lwa lokunene, ndzi hetisile ku tsutsuma ka mina, ndzi hlayisile ku pfumela. Hallelujah. Kombela Dr. mi khongelelela. A hi khongele. Bava ni Xikwembu xa hina, tilo ra mina hi lowu mixo lowu n'wini wanga, mahlo ya hina ya khuluka mihloti andzeni ka timbilu ta hina ku phyaphyama ngati leya ntima. Hi nge Xikwembu xa hina a hi voni ndlela ya ku famba loko n'wina mi nga ri kona kusuhi na timbilu ta hina na vutomi bya hina. Jehovha mina hi loyi nandzu wa n'wina loyi mi n'wi hlawuleke siku rin'wana exikarhi ka majaha, mi n'wi vekela ntirho wa ku va muvuri wa rito ra n'wina. Jehovha mina loko n'wina mi vulavula hi kuma ku rhula emiehleketweni, Timbilu ta hina ti sungula ku kwenguka, hi sungula ku vona maxelo lamantshwa. Tilo ra mina n'wina mi ri mafika nampundzu mi hi miyeta. Hi lowu mixo wa kahle Xikwembu, ni khongelela va ndyangu loko rito leri ra ha ta hlayiwe, ra ha hlayiwile, loko ra ha ta hlamuseriwa Xikwembu, vulavulani na vona, vulavula na timbilu ta hina, hi tshembiseni, hi pfuxeleleni ku ri na hina siku rin'wana siku leri ta hi fikela evuton'wini. Ha khongela tilo ra mina, mi nga hundzi na wun'we. Ku navela ka mbilu ya mina Xikwembu i ku loko hi huma la ndzeni ka muti lowu, hi huma hi cincile. Ha Yesu Kreste wa Nazareta, amen. I rhandza ku khensa rito ra Xikwembu leri hi ri dyondzeke namuntlha. Vamakwerhu, hi kuma rito ra Xikwembu leri vulavulaka na vutomi bya hina. Leyi i conversation leyi a yi karhi yi humelela exikarhi ka the mentor and the mentee. Ha swi tiva leswaku ri Timothy a ri n'wana loyi a mentoriwa hi muapostoli Paul. So Paul a ri mentor. Ha swi tiva ku loko u ri mentor i karhi i mentora munhu un'wani, swi vula ku ri you have walked the road before. U ze u famba aka ndlela leyi i langutelaka leswaku ri loyi i n'wi mentoraku a hundza hi le ka yona, na loko a hundza hi ku we i tshame i hundza hi kona, wa n'wi byela leswaku ri i ta hlangana na leswi na leswi na leswi. Amen. Because a mentor has walked the road before. Yes. Paul a hlangane na swiyimo swa ku hambanahambana evuton'wini bya yena. Paul tanihi muchumayeri wa evhangeli, ha swi tiva leswaku ri ku ze ku va na nkarhi lowu a nga biwa, va n'wi khandletela na hi maribye, va ehleketana leswaku u lovile. Hallelujah. Paul, he was an example loyi a twisisa the price that you have to pay if you are the child of God. Hallelujah. I ri loko a karhi a vulavula na n'wana wa yena, a n'wi byela leswaku chumayela evhangeli hi nkarhi na loko ku nga ri hi nkarhi. Hallelujah. Loko swi ku favor na loko swi nga ku favor, yana mahlweni i chumayela evhangeli. Hanyela Xikwembu hambi loko tiko hinkwaro ri nga hlanukela Xikwembu, kambe wena yima i xi hanyela hambi. And that is the type of a Christian. Hina tanihi vafundhisi, we are trying to build. Amen. Hi ri hambi loko hi karhi hi rila, hambi loko hi karhi hi tsaka, a hi hanyeleni Xikwembu. Amen. Hallelujah. Amen. A n'wi hlohletela a ku nkarhi wu le ku teni lowu lavo tala va nga ta nyenyemuka the true gospel, va lava leswi swi tsakisaka tindleve ta vona. And that time is It's now. Hallelujah. Vanhu ku na gospel leyi va yi rhandzaku. Un'wana i ri kwala nga tshama kona i nge mfundhisi va nga ta hi layini ya mina. Amen. Hallelujah. Xikwembu xi hi pfuneni xi hi katekisa. Loko Paulo a vulavula na Timothy, a vulavula because amoyeni wa yena a swi twa leswaku nkarhi wa yena wa ku hundza laha misaveni wu fikile. Amen. Hallelujah. Amen. Verse 6. Muapostoli Paul u byela nkulukumba loyi a ku ndzi lwile nyimpi leyinene. Hallelujah. Vana va Xikwembu hina tani hi Vakreste nyimpi ya hina yi hambanile na nyimpi ya misava leyi. Ri rito ra Xikwembu, we do not fight against flesh and blood. A hi lwi na nyama na ngati. Hallelujah. I vulavula hi nyimpi. Vukreste lebyi vamakwerhu i nyimpi. Loko ha mi byela hi ku tanani ka Yesu mi ta kuma hinkwaswo. Mo hi mi byela ku ri a hi mi byeli na ku ri loko se mi ri ka Yesu mi le ndzeni ka nyimpi. Amen. U ri muapostoli Paul ni lwile nyimpi leyinene. How do you define nyimpi leyinene? Nyimpi leyinene i nyimpi leyi nga na mihandzu ya kahle. Loko dyambu ri xile vanhu va tinghenelerisa ka tinyimpi ta ku hambanahambana. Tinyimpi leti a ti na mbuyelo. Tinyimpi leti ta hangalasa. Mara muapostoli Paul u ri ni lwile nyimpi leyinene. Hallelujah. Hi ri vana va Xikwembu hi le nyimpini. Hallelujah. That is why na loko hi ri exikhongelweni ha swi tiva leswaku kereke yi nga suka le makumu yi ya fika le makumu, mara hi siku ra xikhongelo hi mhaka ya ku i nyimpi ku ta va na vanhu vanharhu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hi mhaka ya ku ri hi le nyimpini. Xikwembu xi hi pfuna ni xi hi katekisa. Ingaku tanihi vanhu hi nga yima siku rin'wana hi ku loko hi tlele ku fana na makwerhu Pfano loyi a nga tlela, hi nga vula hi ku ri hi lwe nyimpi leyinene. Endzhaku ka tinyimpi hinkwato leti hi hlanganaka na tona evuton'wini bya hina, hi nga yima hi ku hi lwe nyimpi leyinene. Statement xo hetelela as I conclude. Paul a ku ekulweni ka mina ndzi hlayisile ku pfumela. Hallelujah. Swi lava ku hlayisa ku pfumela. Ku pfumela loko hi nga na kona, loko Xikwembu xi nga hi nyika kona, ku lava ku hlayisiwa. Loko hi nga hlayisi leswi Xikwembu xi nga hi nyika swona, swi ta hi lahlekela. Sathani loko a hi languta a vona leswi nga ndzeni ka hina hi masiku hinkwawo, i tshama a karhi a endla ti-attempt to destroy that the Lord has laid in our hearts. Hallelujah. Ni lava ku mi khongotela namuntlha. Ni ku eka hina loko hi kume Xikwembu, loko ku ri na leswi Xikwembu xi nga swi veka endzeni ka hina, that is well and fine, but it is not enough. Fanekele hi hlayisa nchumu wun'wana na wun'wana lowu nga hlayisiwangiki wa hlakala. Haleluya. Nchumu wun'wana na wun'wana lowu nga hlayisiwangiki wa hlakala, wa lova, wa fa. Ku pfumela ka n'wina wa fa. Haleluya. Kambe a hi tshameni hi ri karhi hi tibyela leswaku ha hlayisa. The very same Paul loyi hi vulavuleke hi yena la, loko a tsalela kereke le Corinth, I mean Romans chapter 8 kusuka ka verse 35 up to verse 39, a ku xana i ncini lexi nga hi hambanyisaka na rirhandzu ra Xikwembu ke? Haleluya. Ku nga va rifu leri hi hlanganiseke namuntlha na, ku nga va mahlomulo na, ku nga va yini evuton'wini bya hina? Kambe a ku heteleleni a ku ri ku hava na xin'we lexi nga hi hambanyisaku na rirhandzu ra Xikwembu. Lava ku mi hlohletela vatswari namuntlha, lava ku mi hlohletela vana va hina namuntlha, leswaku a hi yeni hi ya hlula, a hi yeni hi ya lwa a winning battle. Loko Xikwembu xi ri na hina, who can be against us? I mani a nga hi lwisaka loko Xikwembu xi ri na hina? Hi ri emixeni wa siku ra namuntlha, loko ha heleketa nhenha leyi nga kona emahlweni ka hina, ni ri ingaku siku rin'wani na hina hi nga vula hi milomo ya hina hi ku hi lwile nyimpi leyinene. Nga vula ku ri we have finished the race. Hi nga vula hi ku ri we have kept the faith. Hallelujah. Loko mi ri kona namuntlha, mi nga n'wi tivi Yesu loyi mina ni nga na yena. Vamakwerhu, mina ni na Yesu. Hi ya a ni ntlaku ku ni nga chavi nchumu. Loko mi nga ri na yena, mo ni mi hlohletela namuntlha ku n'wi amukeleni kwala mi nga kona. Haleluya. Leswaku swa n'wina swi ta famba kahle. Mi ta ku loko mi lwa, mi lwa nyimpi leyi mi swi tivaka leswaku ri mina muhluri loyi a hi hlulelaka hi ku hlurisisa. La ta mi hlohletela namuntlha. I Sonto namuntlha. I siku ra Xikwembu namuntlha. Haleluya. Vhiki leri taka yanani kerekeni n'wina. Loko ku ri ku a mi khongela ku fika laha mi nga ha khongeriki, ni yima haleni ni ku na mi khongotela hi vito ra Yesu, yanani kerekeni mi ya khongela. Haleluya. Mo ni ku mi nga tikali ya ka mina, yanani ka kereke leyi n'wina mi yi hlawulaka, mi ya khongela aka yona. Xikwembu xi mi pfuna, xi mi endla hi tintswalo. Haleluya. Vamakwerhu, hi khensile. Loko mi ri kona, ni lava ku ya mi khongelelela. A ni nga mi yimisisi voko, ni voko ra n'wina a ri yimi endzeni ka mbilu ya n'wina. Haleluya. Mi ku namuntlha ndza n'wi landza Yesu. A ku ri na risimu rin'wana Doctor Rivombo va nga ni dyondzisa na ha ri ntsongo, va ku namuntlha ndza n'wi. Landza Yesu hi ku khuvuriwa hema. Kutani hosi yi tshembise ni ku ndzi khuvula emoyeni. Se loko n'we mi tale kerekeni leyi, hina hi ta mi khuvula amatini, hosi yi ta mi khuvula amoyeni. Tsipani mi ya vhiki leri taka. Xikwembu khensa rito ra n'wina leri hi dyondzisaka leswaku hi hlayisa ku pfumela ka hina. Khensa rito ra n'wina Xikwembu leri hi dyondzisaka leswaku hi lwa tinyimpi letinene. N'wina wa matimba hinkwawo, hi lava vana, hi lava vatswari, lava vakokwani Xikwembu. Loko na ha va hlohletela namuntlha, ni va kombela ku a va yi atikerekeni. Xikwembu mi nga va nyiki ku rhula vhiki hinkwaro loko Xikwembu va nga tekangi magoza ya ku tsutsumela ka n'wina, va ta kuma vutomi. Xikwembu lexi hanyaka hi dyondzisile xikarhi ka vhiki hi ku Pita i hlamule Yesu loko Yesu a ku aka vona, n'wina ma ha tshamele yini? Hikokwalaho ka yini mi nga fambi mi landza lavan'wani? Kutani Pita yi ma hlamula a ku, hina hi nga ya ka mani? Hikuva aka wena ku na marito ya vutomi. Va nyikeni vutomi Xikwembu, va horiseni Xikwembu xa mina. Van'wani lava nga ta namuntlha le enkosini, n'wina wa matimba hinkwawo va vabya mimoyeni ya vona. Xikwembu xa mina, va vabya enyameni ya vona. Xikwembu hi lava ku yima hi vulavula from this podium hi ku n'wina wa matimba hinkwawo va kuma ku horisiwa namuntlha. Hi ri matimba ya ku horisa a ya va khumbe from kusuka tinhlokweni ta vona to the bottom of their souls. Xikwembu a khongela hi vito ra Yesu, hi ri a va kumi ku horisiwa hi vito ra matimba ra hosi ya hina Yesu. Xikwembu hi khensile. Amen. Hallelujah. A hi beleni rito ra Xikwembu mavoko, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Hallelujah. Hallelujah. Ntila wun'we lowu ni nga wu twa wu ni khumba ngopfu, va ri nchumu lowu nga hlayiseki wa endla yini? Wa hlakala. Loko ni nga ri laki manyunyu a ni to langutana lava nga tlhelo, mi va byela marito ya lama ku va nga loko ri va se va fikile ka xiyimo xo ka va nga ri ku tihlayiseni, a va sungule ku va ri nchumu lowu nga hlayisiweki wu endla yini? Va hlakala. Mara a ni vuli munhu no pima. Se n'wana na n'wana ta fika ti languta xivonini loko a fika kaya ku a ni loko ti fikiseni ka xiyimo xo hlakala na, hikuva ni nga ti hlayisangi. Lava va nga hlakala a ni nga vuli n'wina, i rito ra Xikwembu. Hallelujah. Ngwenya leyi heleketaka namuntlha pfano i tsale buku yin'wanyani, a ni swi tivi a swi tokote kwihi leswi ni nga ta swi hlaya laha, mara ni lo twa swi ni khumba ku se a dyondze na swilo leswi swi hluphaka na vanhu lava nga tata tende. Twanani, i ri gondzo ra rirhandzu ra nyanganya ri tlhela ri dzunga. No ni nga tivi ku n'we mi nga tshama kwalano a mi fikangi ka xiyenge xo dzungeriwa na. Loko ri xi fikile a swi vonile pfano ku ri va ri gondzo ra rirhandzu ra nyanganya, hi ro ri nga endla ku van'wanyani va byeriwa mavunwa va ya tshama mitini ya vanhu, va fika kwale va nga swi voni, ivi va sungula ku swi vona ku ye ra dzunga. Van'wani va tlhela va famba va mi siya kwele va nga mi te va mi yisa kona, se ri sungula ku dzunga. Hi leswi a vula swona jaha leri. Jaha ra vurhonwani ro languta swilo leswi na vanhu lavakulukumba va nga tshama laha. Van'wani a va tshama va wina na nchumu vuton'wini, mara ni vona trophy laya. Malembe yo tala ma vuli nchumu loko nga ri ku endleni nchumu. Kombela ku vula 4.1, phela mina a ndzi balekangi hlangasini. Kombela va ka Mavundza kumbe Stroke Khomola va ta va na marito eka nhloko ya vona. Risimu kusuka eka khwayere, 2 lines, mi nga lehisi ngopfu, nkarhi wu hi siyile. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekise. Inkomu. Sibakanyana se seli mutsutsunyana. Haleluya. Haleluya. Ku tsariwile ka buku ya ka Luka 24:36 yi ri vadyondzisiwa va Hosi Jesu a va pfale minyangwa ni mafasitere, va ri na ku chava lokukulu hikuva Hosi Jesu a va n'wi byele. Majuda va tshamise sweswo, Hosi Jesu yena a nga ri nyama ni marhambu, a wu ri moya lowo kwetsima, a nghena exikarhi ka vona, a va xeweta hi ku va xeweta lokuntshwa loko a nga pfuka na kona ku feni. U te ku rhula a ku ve kona eka vona. Na mina na encinyisa ku fana na Hosi Jesu, ta vula ku rhula eka vanhu hinkwawo hi ku angarhela swiyenge hinkwaswo. A ni siyanga munhu eka lowu ndyangu wa ka Mathebula, ta ku rhula ku ve kona. Amen. Vanhu va Jehovha, a ni yimelangi ku teka nkarhi, mara ni ta vulavula nyana switsanani, hikuva nsusumeto lowu endlaku ku ni za ni vulavula hi ku phano lowu ku vulavuriwaka hi yena, hi yena a nga wa ngati ya ka Mavundza. Se hi swona leswi endlaku ku ri ni za hi yima hi tetani hi vulavula. Buku yi ri yi rivalela ku sungula, i ta kota ku rivaleriwa na wena. Phano a ri munhu loyi a ta hi veka emepeni kusukela tolweni. A hi matwile matimu ya yena, matwile matimu ya yena, a ri nhenha hi mpela. Na siku leri a fambaka hi rona i siku ro sungula ra vhiki namuntlha. Siku ro sungula ra vhiki namuntlha, i famba hi siku ra, i fambisiwa hi siku ra kahle. Ntsumi leyi telaka vanhu la misaveni, leyi va hlanganisaka, ntsumi Mikhaele, yi n'wi rindzile, yi rindzele ku hlangana na yena, yi n'wi yisa lomu ndhawini ya yena lomu a faneleke ku ya kona. A ni nga ta vulavula swo tala, a yi ri nhenha leyi, hikuva i famba hi siku ro sungula ra vhiki. Vanhu va Jehovha, i siku rikulu ro sungula ra vhiki. Munhu u tshunxekile ku a nga endla swin'wana na swin'wana hi siku ra namuntlha, hikuva hi rona siku ro sungula. Vadyondzisiwa va Hosi Jesu a va tshamile ku ri na madyambu, ri ri siku ro sungula. Phano hayi moya wa yena a fambe ku rhula, ntsumi yi n'wi hlanganisa. A ni nge vulavuli swo tala. Haleluya. Inkomo. Akwenzeke empilweni yami kube wena unqaba Baba nempilo yami. Khensini, khensa va ka Khomolo kumbe Mavundza loko va ta va va te va ta va na marito. Loko na ha famba hi ntila wa buku ya yena ka xitlhokovetselo lexi nga tsariwa ku Riendzo ra Rirhandzu, ni ta ku tiyisa vanhu leswaku ku na ntila lowu wu nge moya wanga. Se u kumile ku rhula. A ku ri buku ya yele a ngo lo yi tsala hi yexe. Moya wanga se wu kumile ku rhula. So no tshemba leswaku hina hi nga tata hi ta vulavula haleni, a hi vulavuleni hi ka hi twisisa ntila lowu wu nge moya wanga se wu kumile ku rhula. Kombela ku vitana item number 5, vakokwani Mathebula Joel Simango D, va byeleni ku ri a ni ri ntukulu wa njhani, va ta siyerisana. Nkarhi wa hina sweswi wu fike eka 27 minutes to 8. Leswi ni vulela ku tsundzuxa swivulavuri leswaku a hi hlayiseni nkarhi. Inkomu. Risimu kusuka eka DJ. Bekungeke kwenzeke konke lokhu okwenzeke empilweni yami, ube wena kawuqala impilo yami, impela wena kawuqala. Na mina na khensa ka hinkwaswo leswi nga humelelela na leswi humeleleke. Ni khensa Xikwembu xi kotisile vafundhisi, vanhu hinkwavo na tihosi ku fikelela ndhawu leyi nga ka yona. A ni nga tiyangi, a ni nga khongotelekangi loko swa ha sungula. Ka jaha leri mi vonaka swilo leswi swi nga laha, jaha leriwani i jaha leri a ri ri na nkarhi ka swilo swa rona loko ri swi endla. A ri na nkarhi ka xin'wana na xin'wana loko a xi endla, a ku loko i n'wi rhuma yena a karhi a twa ndlala, i ku famba xava xinkwa laya, a ku na endla leswi, kuma karhi a fasanisa tidarata, a fasanisa tidarata ku hela nkarhi. A wu heti na? A ku na heta kokwana, na heta sweswi, na heta sweswi. Ntirho wa yena a nga swi lavi ku i n'wi kanganyisa, ntirho wa yena a nga swi lavi ku wena u n'wi rhangela phambili. Tinsimbi letiyana a ti endliwa hi yena, swiburukwana leswiyana i swiburukwana swa yena, bolo liya i bolo ya yena rugby. Loko o za ku ni ya rugby, hambi o ku byela ku hayi wa yi nga teki mati hlambanyana famba ka rugby, hayi na vuya sweswi kokwana, hayi a nga kanganyiseki. Ntirho wa yena a wu endla hi mbilu hinkwayo hi ku rhandza. Lexi se xi nga ni kanganyisa mina i ku famba a nga ha vuyi. Kambe na swi twisisa leswi va swi hlamusela ku namuntlha ku i fambise ku yini na ndlela ya yena, na swi twisisa ku yi ta fanele yi phasa. A ni nga tiyanga. Sweswi vafundhisi mi ni tiyisile, ni tiyile, ni tiyile mahungu lama mi nga ma vula kusukela swi humelerile. Na tshemba ku na mundzuku na ha ta va ni tiyile hi mhaka ya swona. Ni ri sweswi wena Pfano, jaha ra mina. Etlela hi ku rhula mfana wa mina, swi lunghile. Nkomo ni lava ku hatla ni heta. Nkomo mina ni nga yi malini, hi mina Daniel Simango laha ka Mathebula ku tekiwe sesi haleni. Lexi xi nga ni heta matimba i ku famba ka Pfano. Ku famba ka Pfano ku ni hete matimba. N'wana loyi loko a ha nghena xikolo a ka Mucetweni, a hindza hi le ka hina siku rin'wana na rin'wana. Rirhandzu ra n'wana loyi loko a fika le ka hina u ta rhanga a fika ku kokwaneni ku he a ku ni kombela mati, hi teka mati hi n'wi nyika. Lexi a hi dyondze xona a ka Pfano hina, a hi dyondze ku mati lama hi nge n'wi nyiki a nwa la, hi ta n'wi nyika a famba na wona, hi ku nkarhi wun'wana na wun'wana i ta ha lava. Nene ya tinene. Mativa loko nyeleti yi huma, loko yi ya mpelela mi nge se fika laha mi yaka kona ka tika. So hina a hi humeliwe hi nyeleti vongo mfano. Mfano a endla tidarata na mina ni na un'wani wo endla tidarata. Vana lava ni ri ka vona ni lahlekeriwile. Kambe hina hi yima hi rito lera ku eka buku yin'wanyani yi ri xin'wana na xin'wana xi na nkarhi wa xona. Ku beburiwa ku na nkarhi wa wona, ku fa ku na nkarhi wa wona. Xitshuketano xa pfana. Inkomu. Khensile vakokwani, khensile swinene. Ta kombela leswaku hi ya ka number 7 leyi ni nga ta kota ku kombela n'wajika va hlayeli matimu ya mina. Kambe DJ tanihi laha hi twananeke ha kona, inkomu a hi yingiseleni mhaka leyi taka sweswi kusuka ka I mixo lowunene i Sonto wa kahle wa ti 14 July 2024 laha ka Bungeni Manyunyu Mhlakazi. Va ka hina swa twala namuntlha leswaku ku ta hisa na nhlikani laha maxelo ya hi vekaka ka 31 degrees. Kambe mi nga vileli sweswi ku hi mixo ka titimelanyana, kambe loko ri ya ri karhi rixa ku ta va ku kufumela. Kambe mundzuku ku nga Musumbunuku maxelo ya ta hi veka laha ya ka 21 degrees, no vula kona kwala ka Bungeni. Va ka hina ni pfumeleleni ni ya ka muyimbeleri un'wani a vula a ku tiko ra Xikwembu ri kona, a ri voniwanga hi mahlo, kambe timbilu to basa ta ri vona naswona ta ri dzunisa. Mina na n'wina hi khwatihata timbilu to basa. A ni ta ku eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, ni ku eka muphameri wa rito mfundhisi ka siku leriya ra namuntlha, ni lava ku vula ku ri ti 14 July 2024, ni ku a hi vulavuleni mina na n'wina hi mpfumelelo wa mufambisi wa ntirho. Ni ku vutisa la nga tlhelo ka wena n'wana mhani, u ku mhani, sesi kumbe buti kumbe a ni tivi swa ku i kokwani na, u ku mbilu ya n'wina yi nga va yi ri njhani? Na mi vona mi mbale kahle, na mi vona mi sasekile, kambe a hi nge papa o mi tsundzuka namuntlha, mbilu ya n'wina mi vula ku kahle kahle mi ta ri vona tilo? Van'wana va lava ku vutisiwa, van'wani va kwata, van'wani hi mpfhuka a fika a tshama xitulwini na ku xeweta loyi a nga tlhelo ka yena a nga n'wi xewetangi. Kambe loko va nga ku hlamuli u nga vileli. Mina ni ri timbilu to basa ta ri vona naswona ta ri dzunisa. Eka siku leriya ra namuntlha n'wana wa hina Pfano Ambition Khumula u fambile. Ku ya hi mina vana lavatsongo a va tivi nchumu, vana lavatsongo a va fani na mina na n'wina, swilo swi nga hi talela, timbilu ta vona ta basile. Kambe mi nga rivali leswaku siku rin'wani va ri risimu hi ta hlengeletana atilweni hi yimbelela tinsimu ta lava hanyaka, leswi vulaka ku Pfano u khupukile nambu wa Jordana. Loko a languta papa wakwe ku nga buti Alfred Khumula, a languta mhani wakwe Sheila Hleketani Mathebula, a ku mina ni fambile, ku sale n'wina ku pela nambu wa Jordana. Mina vatswari va mina a ni nge heti ka n'wina, hi n'wina mi nga tata eka mina. Va ka hina eka siku leriya ra namuntlha ni lava ku mi byela leswaku n'wana wa mina N'wajika the poet. U ta mi tisela matimu hi ku hetiseka na ku tshembeka. Mina N'wantsan'wisi Beka ni ku a hi hlanganeni ka lembe leriya ra 2025 Grannies International Football Tournament. Mi nga rivali i ntlangu wa bolo wa milenge wa misava laha matiko ya ku fana na France, America, Togo, Mali, Mauritius na yo tala ya nga ta va ya ri kona. Eka wena N'wajika the Poet, vika matimu ya n'wana wa hina leswaku a famba kahle. Inkomu. Ndzi qhavulela kahle tintambu kusuka eka wena hahani wa tihosi Mama Beka Ntsan'wisi. Ndzi yimile tanihi n'wana wo ke mikhwa emahlweni ka n'wina, ndzi te jeribya, ndzi gudlagudla ni matsolo bya rhole ro bohiwa rihlangalala. Ina, ku nghena emutini u nga tiveki u nga titivisi hi ra matolo i xiyila. Mina ndzi N'wajika the Poet, Phyembye ra Africa, Hlayisani Antoinette Xivuri kusuka eka Madobi, kona kwala hansi ka masipala wa Collins Chavani. Ndzi pindzuka esirheni ra vangoni va mbuyi, ndzi mudyi wa vongwe hi ku chava ku rima. Ndzi yimele ku ta mi hokotsela ta vutolo bya Pfano Ambition Khomolo, loyi a hi ku vangenyiseke hi tshirimuka bya nsava ra ku yeta ka riwa, hi ri karhi hi rhetarheta bya xibatsheka eminkarhini ya timpfula, ku ta khoma va ka Mhlakazi ni va ka Khomola Mabunda xikatla. Ina, mi sukela xitiko ematikweni ya n'wina ku ta rila na vona eka mutotiwa wa Xikwembu, eka muchayeri wa ngalava leyi hi fambisaka namuntlha, eka n'wina mi khavaxeleki mihloti bya mpfula ya n'wema, n'wina mi rhama ma nga lo nkha hi ku bikula, n'wina va ka Mhlakazi, eka vinyi va nhloko, eka tikereke leti nga kona hi ku angarhela, eka vadyondzikulobye va Pfano, maxaka ni vanghana, eka n'wina va Yoweri. Ndzi nga khohlwa njhani marito ya Profesa Tinyiko Maluleke loko va ku va njobyana ni va ngubyana ndza mi losa? Hi ku titsongahata ndzi ri lontsongo emahlweni ka n'wina, ndzi ri, xo sungula ndza mi losa. Ndzi mi losa ndzi tshovekile, hikuva namuntlha hi paniwile bya timbhongolo, hi hakiwa bya matorokisi, hi tsambanile ku ta xixima ni ku heleketa murhandziwa wa hina, yena Pfano Ambition Khomola, endlwini ya yena ya makumu, loyi nyama ni moya swi hambananeke Mugqivela lowu nga hundza. Ina, va tola va vula swona loko va te nomo i xongela n'winyi, naswona a wu taleriwi hi nambu. Hambiswiritano, ndzi lombe ni matihlo ku vona, ni tindleve ku yingisa, ndzi mu twisa vuxongi ni nkoka wa matimo ya Pfano Ambition Khomola. A ndzi nga bi xinyupe hambi ku ri ku dzika, kambe ndzi ta papamala. Hambi yi ri yona ndlela ya ndzalala, ndzi ta lwa hi meno ni swikokola ku yi papalata. A ri ri lembe ra 2008, lembe ndzi paseke ntangha 10 mina, hi n'hweti ya Nhlangula, siku ra vu19, loko Hleketani Sheila Mathebula a tekatekisana ni ndzhwalo wa vuyimana kwale exifundzheni xa Gauteng, exibedhlele xa Springs, ku ri ku fika ni ku amukela ka wa jaha ku ri n'wana wa vumbirhi emutini. Pfano Ambition Khomolo u sungurile tidyondzo ta yena exikolweni xa tindzumulo hi lembe ra 2001 eElma Slater School. U dyondzile va Anani va Dedeya eBungeni Primary School, laha a kumeke xidlodlo xa ku va mudyondzi wa lembe eka giredi ya 1 kwale ka Bungeni. Lembe ra 2013, lembe Nelson Rolihlahla Mandela a funyeke buwa. Kasi eka swikolo leswi landzelaka hi Tekani Primary School, Goza Primary School, Xitachi Primary School, hi laha nakona a nga dyondza kona, laha a nga tleketlela masagwadi n'wananga ya ku va mudyondzi wa lembe eka tidyondzo leti landzelaka: Xitsonga, tinhlayo, sayense na ririmi leriya a tlanga hi rona na nakulorhi wa yena the Big Magoda, ririmi ra vadya hlampfi. Ndzi vula Xinghezi. Vutisa makhelwani ku wena u endle yini ka leyi misava. U tsevurile a ya endla tidyondzo ta yena ta kholichi eMtsetweni Secondary School hi lembe ra 2022, laha a nga endla grade ya 6 ku fika eka grade ya 7 eHluvuka High School, hi laha baji rakwe ri teleke moya a ri kona, laha a endla grade ya 8, ndzi vula grade 10. I naveli ku tlula ka mhala ku letela n'wana wa le ndzeni Pfano Ambition Khomola a tekelela swo tala eka manana wa yena, swo fana ni ku tsala tibuku ni ku phata, kambe u tlhele a va muencenyeti eka ntlawa wa Talent Enrichment, tlhelo a ri mutlanginkulu wa ntlangu luwa wo rhandza hi mabunu n'wino wa rugby, ndzi vula luwa wo tlangiwa hi bolo liya yo languteka ku fana ni tandza. U tlhela a va murhangeri wa pfhumba ro lwisana ni ku xanisiwa hi swa rimbewu GBV, leri a ri seketeriwa hi va Child Welfare. Mina Pfano Ambition Khomola ndzi ba mandla ndzi vuyelela eka vatswari va mina, ndzi nga rivali eka n'wina vaondli vanga, kokwani Rose Mathebula na Joel Mathebula ni va ndyangu hinkwawo wa ka Mathebula, ni le ka n'wina vatsarikulorhi, ndza khensa mpfuneto wa n'wina wa ku va mi ndzi pfunile ku va ndzi fikelela norho wanga wa vutsari. Xana ndzi nga rivala njhani ku khensa wena malume Nkotsu Khalanga na vilela Freddy Baloyi kusuka eka Mahatlani? A ndzi mi siyi helo eka nseketelo wenu hi tlhelo swa ririmi. Ndzi gimeta hi khampani leyi tekeke xiboho xo kandziyisa tsalo ranga lera nhlengelo ra ndzhaka ya manana, Writers Corner Institute. A ndzo famba ximandlamandla n'wino, ndzi fambisa leswi ndzi siya vatswari va mina Sheila Mathebula na Alfred Khomolo, vaondli vanga kokwani Rose Mathebula na kokwani Thebu, vamakwavo ku nga Pfunso na Xihiwa, ni hinkwavo maxaka hi ku angarhela. Ina, tanihi gaga leri a ri nga se censuka, a ndzi swi naverile ku mi hanyela ku kondza mi dya mihandzu leyinene mi yi byaleke eka mina, kambe ku fikile voko ra vuncikinciki ra gama ra nsele ri vutla vutomi byanga, ri caca ndzi nga tetani, hambi a ndzi dyohe yini xo kala ndzivalelo. Pfunso, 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 ndzi ta eka wena xipfula rhumbu marokoja a ndzi siyela eveleni ra manana, a ndzi dyohanga na wena a wu na nandzu. Ndhavuko i ndhavuko, hi wu kumisa xisweswi. Manana a ringeta ku hi endla majaha xidzi hi ku hi yisa engomeni, hi rhangisani ndlela bya tihomu ku kongoma edibini, kambe mavuyelo ndzi teke ndlela ya ku ya emaya u nga vuyi. Rungulani majaha kuloni hi dyeke swin'we vuswa bya vujaha, ngoma a yi boxiwi swa yila n'wana mali, u nga rivali ku vikela manana vito ra mina ra le ngomeni. Salani kahle eka misava yenu leya lunya, tsheda ni makwanga, leyi i ndlela ya mani na mani, ndzi ntshunxeni ndzi famba, mi nga kali mi dya nkarhi loko ku ri ku ndzi ntshunxeni ndzi famba, mi nga kali mi dya nkarhi, ku lo hambana masiku ntsena ni minkarhi, hinkwenu hi ta khatsa ha yona ya mina ndlela gime. A ndzi phahe jaha ra ka Khomolo, ntshuri wu tlhelele entshurini, khatsa. Khensile kusuka ka N'wajika the poet, ku hlayeriwa matimu ya Pfano. Mhaka yin'wana yi ni telaka eka vaphati, loko ni nga tivi leswaku lava va vekaka marito mambirhi eka vona va byeriwa ku yini, mara Nga kuma va kha va byeriwa swi swin'wana ku u nga ndzi languti i rhangi phateriwa ku sungula before i hlamuriwa ku ri a ni ku rhandzi. Mara no tshemba ku ku nga vi na loyi a nga ta lava ku swi ringeta la, hi ku ta ya phateriwa ivi i swi twa kahle swa vaphati. Mara na tshemba leswaku hinkwenu hi twe vuphati bya kahle, matimu ya kahle ya vunene. Loko ni vona khiti leyi ya rugby i ni tsundzuxa way back loko na mina na ha ri un'wana wa vatlangi va rugby. Se swa ni kombisa leswaku xipotso lexi a hi xipotso xa mani na mani, xi lava munhu loyi a nga na mbilu, hi ku vo ku tela va fika va ku tlatlalata le. Se loko ri hava mbilu yo fana na vapfano i nge xi koti, i xichuwa i nge se nghena. Se loko i ze i va na matimba swa tikomba ku ri pfano a nga ri munhu ntsena, a ri na xivindzi xa ku endla swilo. Yin'wani ya ti loko na ha cheka ka vuhangalasi bya mahungu ni vone a ka a endla swin'wana swa vusayense, a ka a zama ku khomanisa swilo tinsimbi leti nga laha, a tlhela ku swi buluka a suka tsutsuma. Ni swi vona leswaku ya ko lava munhu loyi a nga na nkarhi wa ku hlengeleta mihleketo i endla leswi i dyondzisiweke swona swi sungula ku tirha. Ni pfumeleleni ya ka number 6 tanihileswi ni nga komba ku cinca leswaku sweswi Sheila Mathebula a ndzi ri n'wana wa njhani. Ta kombela risimu ro yimbelela hi ra matimba hi tlakusa mutswari va ta va na marito eka siku ra namuntlha. Moya wanga phikelela swinene, moya mulangu taka Yesu, phikelela swinene, phikelela moya wanga phikelela swinene, moya mulangu taka Yesu, phikelela swinene, phikelela unga heli ntamu, phikelela swinene, moya mulangu taka Yesu. Mi ta ni khomela swintsongo. Va kombisa leswaku ku na munhu loyi a faneleke a rhanga before vona. Permission tana ta endla hi laha mi nga twanana ha kona. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Loko a ri kuteni a ri risimu leri a ri kuteni ri yimbelela, a ta teka ndhawu a endla leswi a nga byeriwa swona. Inkomu risimu hi nga ri kuma loko a ha ri kuteni. Tana moya wa kwetsima, hina hi lava wena. Tana moya wa kwetsima, hina hi lava wena. Tana moya wa kwetsima, hina hi lava wena. Hina hi lava wena, hina hi lava wena. Hina hi lava wena, hina hi lava wena. Moya wa kwetsima, hina hi lava wena. Moya wa kwetsima, hina hi lava wena. Kavare ndweka vaendwe kavare. Mufambisi wa ntirho, vafundhisi va vukosi, ward councillor, vayoweri hinkwenu. Ndzi yima mahlweni ka n'wina ndzi nga ri yena xila luya ni tivaku yena. Ndzi yima mahlweni ka n'wina ndzi nga tiyangi, mara ni twisisa ku phano xa mina xi tlele hi kurhula. Handle ka ku tlela hi kurhula, the last breath I was there, the first breath I was there. That's what I want to cherish. Mi ta ni khomela vakokwani, ni vulavurini le xikarhi ka vhiki ku I will use English to honor my son. N'wana wa mina a rhandza xilungu hi mbilu na moya. Xin'wana na xin'wana a ni addressa a xi helela kwalaya ka xilungu. Fana a ri n'wana wun'wana wa bubbling. Bubbling yi vula ku a ri na ku tsaka kun'wanyana ku i pfa i tshama hansi i ti vutisa ku are you okay? I kuma ku yes, is okay. Ni tirha ti-odds hours. A ni tala ku vuya ku halaya ka vo ma past 9, past 10. Loko ku ri ku na event a ku ta va ku ri late. Late ni vula vo ma past 1, past 2 kwalaya, kuma ku entirhweni ku na event yo karhi, hi boheka ku vuya navusiku. A tiva movha lowu wa bodlongo ku wu yima njhani egedeni, ene a wu krema ku ri okay, Friday, Saturday, Sunday ni fanele va langutsela maybe past 11 to 12, kumbexani a xikarhi ka vhiki it's past 9. A swi tiva sweswo, a swi kremile. U na ndzisani ya yena Xihiwa na buti wa yena Pfunzo. A ta ku immediately a twa movha wa ku khihli gedeni. Loko hi chika movheni ya hina with two jolly people, a vona na mundzuku yi hlekelela, kumbe sweswi conversation yaleyo a hi ri na yona kwalaya movheni a yi helela laya gede ya ka hina ya rhasa. Loko yi pfuriwa ta pfula gede, ta rhanga Xihiwa ku ta Pfunzo ku hetisela yena. A ku va vuyile mana tifofofo. Hi loko a ni n'wi kume a nga tlelangi, ni vitana mana tifofofo. Tifofofo i Xihiwa na yena na tifofofo, like i vanhu vanharhu laya ndzeni. A ni ta nghena kamareni, ene loko ni nghena kamareni a ni nghena ni kha ni swi tiva ku ri if I don't have data I have to explain ku why ni ri hava data. Kamara ya mina hi liya laha mahlweni. A ni ta nghena ni nyengela ni ku nkarhi le njhani, nkarhi le njhani. Tisa n'wana wa kona hi tlela na kokwani Thebo na kokwani Mhani, a nga pfumeli ku tlhela na mina hi ku maybe mhaka ku ni vuya navusiku. A ni ta nghena kamareni ni tlela. Va ni tshika va ri two, Pfunzo na Phana. Va nga ni hlamuli nkarhi luwa laha vurhongo byi nandzihaka kona. Xi fika xi gongondza kamareni, go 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 laha festereni. Ni ku a Phano, like ku hava swilo swo vava ku fana loko vurhongo byi ri na 2 minutes byi khomile, ivi u twa ku gogo ka munhu loyi a nga ku hlanganisi for heaven's sake. Ni ku Phano, swi ku ha mama, se ndzi zila ku rhasa hotspot kwalano. Ni ku ha, a ku ni hotspot, ni nge suki la festereni nga ni hotspotani. Ni tlhela hala ka yindlu leyi n'wanyana, ni fanele ni n'wi hotspot. Ni ku okay, vurhongo ku nga vurhongo byi tlhele byi khoma futhi kwalaya ka minete yaleyi ya vulavulaka ke. Hayi, na magongondzelo ya phorisa ya ta endla ku antswanyana ka lamani mati. Gogo, mama data. And then ni ta hotspot. Siku ni nga riki na hotspot, a ni vutisa ka mama ka se wo tirhela yini? Wena n'wana, mina ni tirhela data vhele. Swi, a wu tirheli data mama, mara you cannot i tshama nga ri na data, there's no way. Se mihi a ni fike ka xiteji lexiya xa ku mali ya xinkwa la ka hina a yi nga xavi xinkwa, a yi ya xava data. Ene loko ni n'wi xavela data, lexi nga endla ku a ni phuxeka ku xava data, ni tshame hansi ni langutisa migingiriko ya yena hinkwayo. He's a author. I fanele a hlaya tibuku ta ti-author kuloni, i ta ti hlaya njhani a ri hava data? U le ka project ya Science Expo Eskom. U ta khanika njhani nhundzu liya yi nga laha henhla without data? U tlanga chess, u na Phano Chess Foundation. Yi ta exista njhani? Vanghana va ye va ri na va lava ku laveka WhatsApp data, ku laveka data. It means himpela vutomi i data. I ta hlanganya njhani na team ya rugby loko a ya ku tlangeni? So I made sure ku ri ni va na data every day, ni va na data. Siku ni nga veki na data, vanhu va mhani a ni vutisa ku kasi mina no tirhela ku ya ntirhweni na? Hawu, tirhela a ni mugayo kona, xinkwa xikwakwa swi pfuni nchumu sweswo. But he was the first person ku twa ndlala, and he was the first person ku a phameriwa, whether i teke xandla ku swekeni kumbe njhani, a fane a rhanga a phameriwa. Ku fane ka hina hi tolovele ku Kokwani Mathebula is the first person to be served, to be greeted, to be xin'wana na xin'wana lexi hi nga na xona. We share first na papa before sharing with anyone else. So laha a swi cinca, se a ni fanele ni share na yena. I'm telling you, I have to share all the gigs, tigigi leti ni fambaka ka tona. Loko va senda mali, fundza na fana va ta yima so xi mali swi ku ni ku vona swona mina, ni ku vona ku mani ini yi kona na ni ku no, a ku na mani ini laya. N'wana mina, maxaka a Kokwani Mathebula i ntukulu wa ka Xitachi, so the whole Xirinda people ni ta ku ha lava hi va kokwani. Hayi, we just should know vanhu lava hi vo a va fanele va ku xavela data. Vanhu lava hi vo a va fanele va swi twisisa ku wena you are a poet, wena u mutlhokovetseri. Mama pfula kwalani hi vona. Sometimes I will like ku vhele a ni na nchumu, ni chava ku komberiwa. Ni fike ka xiteji lexiya xa ku na loko ku nghena mali ya bodlongo, pfundza na pfana na mi ta vona na sweswo wa swi tiva pfundza ku ri hi voho ti-chief executive financial eka whatever I do hi mali, hi mhaka ya phana. Nsusumeto wu suka ka phana. I wanted to show him ku ri loko ni ku I don't have money, he believes. And he started this year, hayi malembe ndzhaku, this year he started to believe it ku ri himpela mhani loko va ku a va na mali, a va na mali. Mara the worst problem was loko me ni nga ri na mali, ni n'wi nyike liya yo dya xikolweni, a ni lombiwa liya yo dya xikolweni, yi tlhe yi tswarisiwa kaya liya yo dya xikolweni. Like, mama, ta ku lomba R10 u khandziya. R10 hi rate hi tiawara. Loko ro pela namadyambu, loko hi vuya bodlongo i nga vuyi na yona, i R20. Loko hi vuya mundzuku i R5. Swi vula ku loko mina no xota mali vhiki hinkwaro, a ni tikuma fanele ni kha ni kolota. Na sweswo a nga tlela la ni kolota R60 leyi a nga lomba data hi foni ya yena. Mama, se ni lombile data hi foni ya mina, ya pfumela i ta ni hakelela loko i hola. Oh, okay, it's fine n'wana mina, ni ta ku hakelela. So fundza na vana va kule ku fana na ma-twins, and va na ti-character to hambana. Character ya Pfunzo is a clean freak. Character ya Pfano, I'm sorry to say this, mara a hlamba loko a swi lava. A hlamba loko a swi lava. Kokwani Mathebula va lwa na Pfano ku hlamba, hulu va lwa na Pfano hi ku hlamba, malume va lwa, everyone loyi a lwaka na Pfano a lwa na Pfano hi ku hlamba. A ku ri hava nyimpi yin'wanyana handleni ka yaleyo. Ivi loko Pfunzo as a clean freak ta tlilina dining room, a tlilina kamareni, a tlilina kwini kwini. Loko ku yiwa le kamareni leya tinsimbi, sa hi nga yi vitani ku kamara ya Pfana, ku kamara ya tinsimbi, a swi ndleka swin'wana na swin'wana le kamareni leya, tibomo, sweswo swi nga kwalaya boxini mi swi vona. A ni nge mi byeli vana va mhani ku ntswini leswi swi nga la, swi tiva hi yena buti wa yena. So loko va tshamile va ri two va lwa, i vana va vafana, va fane va lwa. Loko no nghenelela, ku ta rhanga yena: "Yo mama, mhaka ta vafana mi ti lava ngopfu." Guys, mi vana va mina, I have to be there. A ni tikuma ni nga ha vulavuli nchumu loko vo vambirhi va ri ku lweni, a ni nga ha ngheneleli. Mara lexi a xi ni vavisa swinene, Pfundzo i nkulukumba, mara leswi a endliwa swoho loko ku testiwa video leyi va nge yi le ku circulate, loko ku testiwa the bomb, Pfundzo va n'wi byela ku the bomb ya buluka, le ta bulukela tindlwini. Xe a endla bomo leyi yi bulukela tindlwini ta Pfundzo, ene u hleke swinene ku oh okay, experiment ya mina i boti. Swilo leswiya swi siku leriya na le ka background you can hear my voice. I was like, loko mi dlayana mi ta lahlana, a ni nge vitani munhu un'wanyani a ta mi lahla. Mi dlayana mi ri vambirhi, mi lahlana mi ri vambirhi na hi tingheni. That's what I used to say every day. So a rhandza buti wa yena Pfundzo swinene, mara a n'wi rhandza in a funny way. Ene loko Pfundzo o hlwela ku vuya exikolweni, a hlometeriwa, mama a nga vuyi Pfundzo, hi ta ya rugby. Pfundzo a nga swi koti ku pfuka nampundzu, and hi amukerile as a family ku Pfundzo a nga swi koti nampundzu, xo xa swi kota ku pfuka nampundzu. So loko sweswi xikolo xi pfala, I think i last ku ya ku tsaleni, a va fanele va fika exikolweni hi I think it's 9 or to 9, I'm not sure. A nga humi Pfundzo, a ni Pfundzo u fanele a kama misisi, Pfundzo u fanele a clean, a ambala hembe yi va na ndzemba lowu. Eish, Pfunzo i fanele a va ya xikolweni a basile a meka sure ku exikolweni i hetisekile swi hetisekile. Sweswi ku ni nga n'wi ndla yini loyi? Wa ni hlwerisa, xi teka xikamu xi huma gere. Loko fika ni ri i yisa kwihi xikamu wexe? Ku byela ni Pfunzo ku misisi yi ta kama ndleleni. A nga tekangi 2 second Pfunzo a kha a huma ndlwini himpela a tsutsuma hi ku twisisa ku i ta fika exikolweni misisi yi nga kamiwangi. So a ri na ndlela ya ku endla ku hinkwenu ka ya hi tikuma hi ri ku hlekeni. Xihlangi lexiya xa ntisane xa last born loko xi vuya xikolweni Pfunzo a vuya xikolweni a xi nga lavi nchumu ka Pfunzo a xi nga ta mhaka naswona xi to buti wa mina va tlakulana va ya le. Loko ku vuya Pfano fana chulula tibuku ku huma banana na chipisi ku swi dyiwa njhani banana na chipisi I don't know mara hi leswi relationship ya vona a yi ri hi ndlela ya swona swi n'wi tikele swinene Pfunzo hi Monday loko ngoma yi tshwa ku n'wi byela ku ri makwa wa wena nga ri kona. I wanted him to celebrate ku va a ye angomeni a nga ti blame ku ri Pfano u n'wi landze hi le ndzhaku because of yena, because Pfano a endla each and everything lexi Pfunzo a xi endla. Na loko vo namuntlha hi tlela dining room Pfano a ta pfumela ku tlela as long as a ri kusuhi na Pfunzo. Swi endle ku Pfano a nga vi na vanghana vo tala, swi endle ku Pfunzo a nga vi na vanghana vo tala, a va na vanghana vatsongo. Leswi ni nga ta swi vula hi n'wana wa mina, ni rile ngopfu siku ra ti-6 swinene. Ni rila in a way ya ku ni nga swi twisisi ku swilo leswi ni byeriwaka swoho swa humelela kumbe dokodela a nga swi vonanga. I try to wake him up, ni n'wi kuma a ri fresh, like fresh, fresh, fresh. Ni try hi tindlela hinkwato ku doctor Zamansa loko ku ri n'wana mi swi koti a hi landzeni do it cannot be Pfano. Ni n'wana wa Xikwembu. I remembered ku ri loko swi nga endleki ka Mhlakazi ni chuza muti wa ka mani swi endleka ka wona. Then I wiped my tears. Then I started the preparation ku ri n'wana wa mina I'm sending him the way he wanted. U te yena mama loko mina ni fa a ni nge lahliwi ku fana na munhu un'wana na un'wana, ni ta omisiwa ni voniwa hi mali because I will be a trillionaire. Unfortunately, my son understands that I am not a trillionaire. He hasn't left that trillion ka mina, but he left a legacy. U na ti-trophy to tala ngopfu ta chess, u na ti-trophy to tala for rugby na ti-medal na Science Expo project leyi a yi fanele yi humelela hi August. I don't have those trillions. Ni na nqwava ya tibuku andlwini that I want to leave it as his legacy. I want to leave the Chess Foundation as his legacy to go on. Kumbexana siku rin'wanyana swi ta endla swin'wanyana ka side ra yena. I am not sure. Ni kombela ku mi siya hi poem leyi nga yimisa mina na boti tindleve. Rendzo ra rirhandzu. Gondzo ra rirhandzu ra nyanganya a ri tlhela ri dzunga. N'wina a mi ndzi vondzoka se mi nyumile. N'wina a mi nisa tindhambi mi endlela ku ndzi onhela mi danile. A mi ehleketa leswaku a ndzi nge fiki laha ndzi kongomeke kona. Namuntlha ndzi fikile etikweni ra rirhandzu. Ndzi fikile ekaya ra tintsumi, laha khale va, lava khale va te tintsumi. A wu nge pfuki u yi, va te tintsumi a wu nge pfuki u yi vonile, kambe mina ndzi yi vonile. Moya wanga se wu kumile ku rhula, mbilu yanga se yi tshamisekile. Ndzi fikile ndzi kuma hahlwa ra mbilu yanga, ku xonga ni ku basa swi endleriwe yena. Loyi u ni mbilu ya ku basa ba, wansati wa ku faneriwa hi ku ambala swa ndhavuko. Ku hava lexi nga hi hambanyisaka handle ka rifu. Namuntlha ndzi tikumele wo phyuphyisa mbilu. Ni kombela ku vuyela ka that phrase ya ku moya wanga se wu kumile ku rhula, mbilu yanga yi tshamisekile. Etlela hi ku rhula Thathu. Boti wa tifofofo. N'wana wa mina wo persista in anything mara wo ka nga rhumiwi. I will remember you every day. Swi ta ni tikela ku ya tlela vhiki hinkwaro ku nga ri na munhu a gongondzaka fesitereni. Wa swi tiva ku ri Pfunzo a nga na swona swo ni kombela anything. U siye xilondzo n'wana wa mina. Moya wa wena a wu wisi hi ku rhula. Twana hulu wa wena. Avuxeni. Na mina hi mina Lizzy Mavunda. Vuxaka bya mina na Pfano a ku ri ku va mhani ka yena tanihiloko ni ri mhanikulu. Ni tshame na Pfano a ri xilo leswi va n'wi vurisaka swona hinkwaswo. Pfano i n'wana wa a tlharihe ngopfu swinene. A xi tlharihile swinene. Mara ni lava ku vulavula hi leswi n'wina vo tala mi nga ka swi twa kumbexana ku swi swi. A xi ri na dating ya tindleve to ka ti nga ringani. The other one was so big. Yeah, a ri na ndleve leyin'wana yi ri yikulu swinene ene leyin'wana yi ri normal. Se hi mhaka ku a nga rhandzi ku rhumiwa Pfano. Loko u n'wi rhuma a kha a endla something, hambi a lo tshama a ta n'wi ta sukuma sweswi. And a ta yi teka i nga n'wi byela ku sukuma i nyiketa xilo lexiya xi nga le i tshame le. A ta yi teka 10 minutes a nga se sukuma a landza xilo lexiya ku ri ku a nga le ku endleni ka nchumu laha a nga tshama kona. Se a ni ri na leswiya swo wena Pfano ni ku rhumile vanhu sukuma kwalano. Loko no ze ni ta kwalano ni ta fika ni ku copa hi ndleve leyi kulukumba. Swi ku ka hulu yi kule swona ta yi kota. A xi ri xihlangu xo tshama xi tsakile. Pfano a swi ni hanya na Pfano nkarhi wo leha everyday ni kha ni tlela na yena ni pfuka na malembe yo tala nyana. A ni nge tshama ni n'wi vona a kwatile. A ni nge tshama ni n'wi vona a kwatile, a ni swi tivi ku a swi endliwa hi yini ku a kumeka a kwatile because me a ni tshama na yena and a ni n'wi ba nkarhi wun'wanyana mara a ni nge tshama ni n'wi vona a kwatile. A ku ri n'wana wo tshama a kha a hleka nkarhi hinkwawo ene a swi kota ku ku endla ku a swi kota ku ku wina loko a fanele a ku wina. A ni ta huma ni ya kerekeni ku Pfano ni ya kerekeni. A kerekeni ni ya spenda 2 hours na ta sweswi. Ni kuma yi endle mintirho ya wena leyi fanele yi endla yona because Pfano a nga twanana na machores va lava Pfano swo hlantswa swibye n'wi koropisa n'wi swo u nga twanana swona sweswo Pfano. Ni n'wi byela ku ni ya teka 2 hours na vuya ni ya ekerekeni ni kuma i tshike sweswo swa tipopayi nga ku swi ndleni. Tipopayi a ku ri TV leyi a yi vona ya science a ku ri tipopayi kambe a na voni nchumu science. Ivi ni ku na vuya ni ya kerekeni. Loko ni vuya a ni ta ni hundzisi na 2 hours leyi ni nga n'wi byela ku ni famba na yona ni ye kerekeni ni ya heta nkarhi wo hundza 2 hours ni vuyi. Loko a twa gate yi ku ketleni ni vuyi a pfula nyangwa a swi hleketa ku kambe ni rhumiwile and a ni tlangi swilo leswi ni nga rhumiwa swona. A ku huluhulu a kha a ni hlanganisa ku huluhulu ni ku Pfano endli leswi ni nga ku rhuma. Swi ku ni ya endla swona sweswi. Hi nkarhi wolowo na 2 hours yi hundze khale ni nga n'wi rhuma yona ni nga n'wi byela yona. Pfano loko ni dlina ku vonana na Pfano it was last year September if it's not October no? First week ya October. A ri laha kaya loko ni ta ni fika ni vonana na yena Pfano swi lo yini we nga ku tshama dampini. Mhana ye a ku hulo munhu yaloye a hi swi tivi ku i dline rini ku hlamba ni ku leswi ndzi n'wi tivisa swona. Ni ku Pfano a ni a wu swi koti ku hlamba hi wexe ende loko u rhumiwa ku hlamba a wu swi koti. Sweswi ku na mati boilereni. Me myself ni lava ku ta ku hlambisa. A ku ha hulu ni ri nkulu so ni ku te yo kula hi ta yi vona ndzhaku ni ya ku ku hlambiseni sweswi. I ni xavelele ngopfu ni nga n'wi hlambisi Pfano a ze a khidzama ni le hansi ku a nga hlambi. A teka mati a chela mati a nghena kamareni na ndicha yena. A swi tshembisa ku Pfano i ya ku hlambeni leswi a nga swi ndlisa swona. A swi tshembisa ku Pfano i ya ku hlambeni. Ivi ni famba. The following day loko ni vuya ni kuma ku Pfano wa fana na tolo. Inkomu. Khensile ka vatswari lava va nga va na xiave eka siku ra namuntlha. Nkarhi wa hina i seventeen past eight loko ni nga hoxisi. Ta rhandza ku kombela ku endla ku cinca kuntsongo eka program ya hina hi ku ya hi leswi ni nga kuma swona sweswi. Ta kombela ku vitana number 12 nhloko ya xikolo a ndzi ri mudyondzi wa njhani. Loko va heta ni kombela ku vitana number 10. Ward councillor ndzi mi xupukerile ndza ha lava ku dyondza swo tala. Tlhe ni vitana number 9 malume Thembani, va byeleni ku a hi vungonyela njhani. Vanhu lava hinkwavo ni kombela ku va vitana va ta yima laha na mina sweswi, ivi va ta va na xiave xa vona xa ku va va hindzisa xiphemu lexi. Risimu kusuka ka khwayere, vhese yin'we ntsena, ivi va ta vanhu lava hinkwavo xikan'we. Ndhawu leyi ni nga ka yona ya ringana vanhu vanharhu, tanani hi ta yima haleni. Okay, ku na khwayere ya xikolo, mi ta ni khomela va khwayere leyi nga la. Khwayere ya xikolo tshunelani haleni laha ku nga yima hi khwayere leyi n'wanyani mi occupy-a koho, ivi mi ta kota ku yimbelela risimu leri mi nga practice rona ku ya hi ntwanano wa n'wina. Loko mo majatunyana, principal vo lo yima haleni se hi kota ku ya emahlweni. Loko principal va ha lulamisa khwayere liya, ni nga kombela ku va mukhanselara va rhanga va vulavula, then khwayere yi ta va yi kha yi ti arrange halaya, ivi ni kombela na malume Thembani va va kha va tshunela hi kota ku ya emahlweni. Inkomu. Xo sungula ku khensa ka wena mufambisi wa ntirho, mo ni teka nkarhi lowa ni losa ka hosi nkulu Bungeni, ni losa ka tihosana ta n'wina leti nga kona namuntlha haleni na va vona eka va ka Khomoro na va N'wakhomoro, eka va ka Mathebula na va N'wamathebula, Vahlave, eka principal wa xikolo lexi Pfano a dyondza ka xona, principal Maswanganyi, na vadyondzisi va n'wina na vadyondzisiwa va n'wina, eka mfundhisi wa mina wa ku xonga Songhazi, Pastor Mahundla, na vafundhisi hinkwavo lava nga kona haleni. School Governing Board xa le Hluvuka, rhangeri moni ku ka va yoweri hinkwenu. Mina hi mina khanselara Phesi Mfanelo wa Maxindri kwala Ward 5 ehansi ka masipala wa Collins Chavani. I khombo nkateko ka mina ku va ni yime haleni ni vulavula hi n'wana loyi a ni hleketa ku ni ta vulavula hi yena eka rin'wana ra masiku loko a ta va na ti-graduation kumbexana swin'wanyani leswi munhu un'wana na un'wanyani a swi hleketelelaka ndzena evuton'wini bya yena. Ku vulavula ntiyiso ni paralyzed swinene hi rifu leriwani. Mina ni nga haleni a ni ri phati ya xikolo lexi ri kona le hansi le, hikuva ni ya nyiketa sapoto ka vuhosi bya hina. Ntirho wa vuhosi i ku hlayisa ndhavuko na vutshila ku ya hi nawu wa South Africa. Mara mo ni teka nkarhi lowa ni komba leswaku hina tanihi masipala swi fikile etindleveni ta hina, hi tlhela hi swi amukela swi kha swi tika swonghasi. Ni ta rhandza ku va ni vula leswiwani ka vatswari va ri vambirhi. A mi endlangi xihoxo ku va mi teka n'wana mi n'wi yisa le nkoveni leyi, na hina van'wanyani hi hundze hi kona. Ku na dyondzo leyi vana va yi kumaku loko va ta va ri le nkoveni leyi. Ivi le Ndabezitha a va ni ripotela xin'wana na xin'wana kumbe a hi ripotela na xin'wana na xin'wanyana na royal ya vona. Mo ni kombeta leswaku laha tikweni leriwani a hi ta hela hi ve na xibye lexi a hi ta xi tirhisa ku nga Pfano, mara Xikwembu xi endlile ku rhandza ka xona. Migingiriko leyi a yi sungurile no va na ntshembo ya leswaku wun'wanyani wa vana kwala mutini i ta kota ku va ndzeni a yisa mahlweni. Migingiriko leyi a yi sungurile tanihiloko mi kombetile leswaku a dyondza na tidyondzo ta tisayense, laha a tshama a ri busy na ku endla timhaka ta ti-experiment, laha ni nga vona hosi ya hina a rhangela foundation leyi nge i Given Bungeni Foundation, a tisa swin'wana swa ku endla ku leswaku vana va hina va va swidyondzeki laha tikweni ra hina, a karhi a tirhisana na hina tanihi tikhanselara kumbe tanihi mfumo, laha namuntlha ku nga na science lab laha a Russell Bungeni, laha a ta tokota ku ya mahlweni ku endla leswaku swi nga n'wi phiji swa ku tala, because loko i ngheni laha ndzeni ka science lab liyani i ta kuma swilo hinkwaswo leswi ku vana va hina va la ka Bungeni va va swidyondzeki swa kahle. Sis Sheila, before the end of this month, mfundhisi, hi ta va hina mukontraktara laha tikweni leriwani la nga ta ka ku endliwa library laha xikolweni khale ka xikolo xa ka Mkhono. Ni kombela ta ku tibuku hinkwato ta pfano loko library leyi yi herile, because 80% ya yona yi ta va yi ri digital, but 20% then yi ta va yi ri manual. A ti yi tibuku ta yena then ti ya vekiwa layani leswaku ti ta siya ti-memories ka hina van'wanyani hi nga ta va hi sele. I swilo leswi already swi nga susumetiwa naswona hi Given Bungeni Foundation na Nkonyani Educational Trust, laha Nkonyani lavawani a va ri principal ka xikolonkulu then xe le Hluvuka. Library liya loko yi karhi hi phusha leswaku yi endliwa laha tikweni ra ka Bungeni, a hi endlela vana va hina va ku xonga swonghasi, ene a ku ta ku ri matimu kumbe matimu lamakulukumba hi kusukela le xitandani leyi ku na library leyi nga xitandani ku ya fikela a Giyani, laha xikarhi ka belt leyiwani ku hava library, kutani library yo sungula laha tikweni ra ka Bungeni. Swilo hinkwaswo leswi nga suka then a swi endlile, ni ta vulavula na vaakatiko na va leadera hi ku hambanahambana ka tona ku ri hi kuma ya xindhawana xo karhi laha hi nga ta demonstrate hinkwaswo leswi pfano then a swi sungurile, ku endlela leswaku lava taku hi le ndzhaku va kota ku va then va encenyeta leswi a lava ta ku then ku fikeleriwa ka swona. Ni lava ku komba leswaku va kombetile leswaku pfano a ri xitlangi xa library, mufambisi wa ntirho a ri xitlangi xa rugby, laha hi nga busy hi kona laha stadium lawani coach ya vo pfano yi kombetile leswaku yi lava ta ku team liya kumbe playground liyani a ku vi na tipala ta rugby and swi approve-wile ku endlela leswaku vana lava hina lava nga sungula gondzo leriwani va kota ku va va ri yisa mahlweni hi ndlela ya vurhon'wani swinene. Mufambisi wa ntirho moni ku khani mambo, na swi vona ku na nkarhi se wu hisile. Kombela na malume Thembani va ka va tshunela loko principal va heta, hikuva munhu wa hatla ku heta nkarhi principal va ta hatla va nghena. Mr Thembani, inkomu. Eka mufambisi wa ntirho lowo ni intimidate ni ri nexe ka vanhu hinkwavo, eka mfundhisi Mahundla na vafundhisi hinkwavo lava nga kona haleni, eka va ka Mavunda Khomolo na va ka Mathebula na Milosa, ni yime haleni, ni yimele college leyi kulukumba ya Hluvuka leyi se yi nga hundzuka yunivhesiti. Ni twa ni tsakile swinene ku va hi ri kona haleni. Vana va hina va kona, ma arrange-ele a ma nga ri leswi va nga arrange swona kwala ka khwayere ya leyi, va ko van'wani vana va xikolo. Se hi mhaka ya ku hi endlile memorial service, leswi a va swi kunguhatise swona mina a ni nga swi tivangi. Hambiswiritano a ku na xo biha. Mfundhisi Mahundla, loko mi ri karhi mi preacha a powerful message, ni kumile foni ka yi huma ka circuit manager, a no va ni nga ri na timenasi, ko va ku ni ri kulukumba foni ya mha yi timile, yo rhumela kunene. Se loko yi rhumela swi fana ka circuit manager, ni hume laha vo tala mi nga voni nga ku a ni dyondzangi xikolo, ni dyondzekile. A ni hlamula foni ya circuit manager, ku na swin'wana swa agent leswi a va communicate na mina swona, swi fanekela ku swi unfolda. Hi ta va hi ri na director general loyi a nga ta faka xikolweni. Eka mhani wa jaha ra hina, ni rhandza u vula leswaku tanihi nhloko ya xikolo a ni khomekangi kahle hi mafambelo ya n'wana. Lexi xi nga endla ku ni nga khomeki kahle, a hi khale ngopfu, hi February a ku veka n'wana wun'wanyana, ene loyi hi nga n'wi veka February nga ku a ri ka grade 8, se Pfano i le ka grade 10. Hikokwalaho ka ku kula ka college, mi vana va 10,062 lava va ri hluvuka, a ni va tivi hinkwavo, no tiva ku ku na vana, mara mi va tiva hinkwavo, na vatirhikulobye va ntirha va ni tiva hinkwavo, mara mina swi ni oloveli ku va tiva hinkwavo, ni lo tsoniwa n'we mi nga nyikiwa minkarhi. So swi ri tano, ni yime haleni mahlweni ka n'wina ni nga khomekangi kahle, because hi 2013 loko ni fika hluvuka, ku ve na rifu rin'wana ri nga humelela, ivi ni declare ku never shall this happen, and it took so many years swi nga humelela. Mara kusukela lembe leri a ni swi tivi ku swa ta njhe ku xi ngheni kwini, ku vana vo ta hluvuka a kholichini yo saseka yo ka yi nga fani na yin'wanyana, why va fanele va famba, ene va lo vo tlhariha. Oh, hluvuka is a brand whether you like it or not. So mara a mi nga ndlangi xihoxo, a mi n'wi tise ndhawu ya right. Tola ku ri na vana va ye a Thohoyandou ka ti-debate, xiloko lexi vulavulaka hi xona xa dyiwa le hluvuka. Tola ku ri na vana van'wana va kha va tlanga ka national rugby, mi vona ti-TV mi swi vonile, a va kha va tlanga rugby, va khome position 3 nationally. Se loko ni ku hluvuka as a brand, ni vula swona. So vana va hina a ku ri 1062, after loko Pfana a fambile hi salele na 1061, and xikolo lexiya xi na ti-classroom to tala ngopfu, a ni tivi hambi 31. Sweswiwani va ka Vodacom va fike va endla ICT center yin'wana yo sasekisa swin'wana. Se xikolo lexiya hi lava vana va ta dyondza ka xona. Se mara vana va hina loko va ta va nga hanyi swona swi nga ndli swona, a swi ni khomi kahle. Se mara hambiswiritano, mufambisi wa ntirho, ku va ni kombele ku ni ta vulavula, a no mi undermine hi sota namuntlha, swi tele nyana leswi swi lavaka ku pasopiwa. So tanihiloko hi ri ti-manager, loko i ri na player yo kota ku tlanga xikarhi, yi tlanga ndzhaku, yi tlanga mahlweni, versatile, I was looking for that word, versatile people like ourselves, we a xilungu lexi Pfana a nga xi tekeli kun'wana, na le ka principal wakwe xa huma xilungu. So swi nga leswi hi khomeke ku vava hi ri xikolo, a hi vangi na vhiki ra kahle. N'wina loko tala ngopfu hi landzelela muka hi dyondzisa, a hi ta dyondza njhani hi ri ku rileni? Hi ta sungula ku dyondza kahle vhiki leri taka, hi ku ingaku leswi wa swikolo hambi swi nga dyondzisi a hi nchumu, a hluvuka hi komi kota ngopfu ku vulavula hi kona. Se mi yimanyana ku hi sola na hina hi vanhu, ende siku rin'wana Xikwembu xi ta hi lwela. Loko mi vulavula mi nga pimi, mi vulavula mi pima, na hina hi vana va Xikwembu. So vadyondzisi va hluvuka, mufambisi va tele, hayi na swi vona mi nge ni intimidate kahle. Vo sungula hi mina kasi hawu mina tiyimela hi so hi kombela ku ri swi yima leswo tano. Vana va hina va dyondzeka. Loko ri ku Sathani i time ya vana va hina, leswi vukaleni tisayense ta pasiwa, maths ya pasiwa, ti-accounting ta pasiwa, swa paseteriwa swilo leswi hinkwaswo. A va pasi va dyondzeka, va ta endla ku vutomi bya yena byi cinca. Hayi, i mani ni yima kwala mufambisi, mara loko va vumbuludzana tiko nga chamani, va nga ta ze va ni sungula. Inkomu. I fanele i va i tokotele ku va principal. Khensini principal ya xikolo xa le a college le Fano a dyondza kona, a khensa swinene va chuputerile hinkwaswo. Swo lava tiko ra ka Bungeni hinkwaro ri yima hi tima ntungu lowu. A ku va timhaka ta xikolo, i ntungu lowu nga kona. Tolo a ku suke ku na vana vambirhi va youth kwele ka Bungeni va nga lahlekela hi vutomi. So mi nga swi vona ku ko va ntungu, a hi timhaka ta xikolo xo karhi, a hi timhaka ta ndhawu yo karhi, kambe swi lava vanhu va yima va endla swin'wana leswaku swikolo swi kota ku tshamiseka. Ni kombela ku vitana number 8 na swivulavuri swo hlaya swinene. Va byeleni ku ri a ndzi ri makwenu wa njhani. Ta kombela Pfundzo, Kurhula, Nhlayiseko, Nkateko, Xikombiso, Mikhenso, Minete, Minete. Vanhu lava va nga ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ta mi nyika 6 minutes hinkwenu, minete, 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 ivi hi kota ku ya mahlweni. DJ ni tlangeni risimu va ka va tshunela hinkwavo. Namixeweta hinkwenu. Vito ra mina Nkateko. Mfana loyi a nga tlela laha, Mfano Ambition Khomola, i makwenu wa mina. Mina buti wa yena wo sungula, i buti wa yena wa vumbirhi loyi Kurhula, wa vunharhu loyiwa. So Misa loyi a nga tlela laha a ri chume ya mina too much. A ni ngo va buti ntsena, ni ri chumi everything ka yena. I remember first day loko ni ta ni vuya na chess. Mfana loko a tlanga chess for the first time in his life, I was the one who was teaching him. I taught him the move, I taught him the rules and how to play the chess. So basically I taught him how to play everything. So mara ni tlhele ni swi vona ku ri eish, Misa loyi se sometimes one bayizisa, se i kota chess ku tlula mina. So a ni endla leswiya, so mi kuma ku a na ha tlangi na yena. Loko a ni challenger, sometimes wa ni ba, sometimes na wina. Mara loko mina no wina, a yi chayi game ya kona, nga tlanga ri ze ri xa. So a ku ri munhu un'wana wa kahle ngopfu, a hi rhandza hinkwenu la kaya, a rhandza n'wana na n'wani, a rhandza vamakwenu wa yena, a nga lavi ku twa nchumu hi munhu un'wana na un'wana. So ku ni nga lehisi ngopfu, Mfano Brahmin wa swi tiva, loko ni ku Brahmin wa swi tiva laha nga tlela kona mfowethu, u famba grand mfana until hi tlhe hi hlangana kambe. Inkomu. Namxeweta hinkwenu. Ni yime lawana hi tiyange. Ha xota loko mi hi vona ri so. Xota dumbu dumbu laha mfane. Va ta fana ku ri munhu un'wanyana wo kahle kahle laha nga kona fake mi tshama mi ri ku hlekeni kahle kahle. Mavito lama hi vitanaka hi wona va dumbu dumbu, va mbefu, va mkheso, ho chingelana minkarhi yin'wanyana. Eish. Pfunzo buti wa mina loyi ni promise loyi tona ya mina tona ya mina ni frusta na apply ta swi tiva tona ya mina kun'wana na kun'wana ni ya kona yi va yi ri kona everything a xi endla ni va ni ri kona dya swin'we tlela swin'we hi va swin'we sigila cinca sigila hi va hi ri two tona ya mina swi tiva ku na yi frusta tona ya mina swi tiva ku ri a patwini a nga la nga ta ni sungula ni ri kona a nga la nga ta ndla nchumu ni ri kona tana mina yi tlanga chess ni tlanga chess yi tlanga rugby ni tlanga rugby 2021 2022 a hi endla khale a hi endla a hi rhandza science then hi 2022 hi sungula hi endla swa science expo yena a ri ka xitachi a fika ni byela ku mbyala wena yi nge ni tluli hi nchumu wa swi tiva na wena xin'wana na xin'wana mina misalo hi endla o phikizana loko a tlanga rugby a ni n'wi phikiza a maka a ni n'wi phikiza le mahlweni ku na game ya scribble a tlanga daideng yi vuye joni tiva hi ya a ri one ni nga nyika n'wana n'wana scribble a nge yi tlangi mara fana a kota ku yi tlanga a kota ku tlanga chess a ku ba hi one minute i nga pfali pfano mdideng le nga laha every day a tshama kha ni byela yona mbyala mbyala hi fanele hi endla so daideng ivi i modele ya yi kombisa ku yena yi lava ku ndla yini a lava ku ndla teretere yo kota ku rima yi byala yi tshovela yi cheleta hi nkarhi wa yi one mina ni hleka loko a ni byela ku a mbyala swi ndlisa ku yini a ku relax ni ta endla siku rin'wana hi tshamile a fika ku mz mina ni la ku komba ni nga ku endlela bomo sweswi loko a wa chance a fika a teka betri a swi swin'wana swikonyana laya ku na video ri true a yi endla dayideni se ya hala bulukweni yi sungula ku yi hisa i xihleko xa yena lexi a xi ni tsakisa a nga xi ba siku leriya muchini lowu a nga la ku twa nchumu a vuya xikolweni ni endla muchini a vuya a ragbini fana a endla muchini a ntwana mina frastani sigalo wa swi tiva ntwana. Loyi a nga yima hala mahlweni ka n'wina i Mkheso Mavundla. Loyi a nga yima loyi a nga tlela layani i Phano buti wa mina mara as vanhu vo tala mi swi tivaku vo buta va vitanani vo buti ni majita mo tala mi Phano a ni wa n'wi vitani buti a hi ri vanghana swinene hi tlhe va eish bunda mina Phano a nga se ba a ni swi tivi nga swi hlamusela njhani mara Phano ku ri munhu wo rhandza ku chingela ngopfu vanhu a ni vitana mehlo matala ni n'wi vitana tsivi ra tsivi ri tlhela se ri huma moya n'wi thole ra dumbudumbu mfana wa mina dumbudumbu boy ta ku tsundzuka ngopfu mfana. Ndzi rhandza ku xeweta munhu un'wana na un'wana loyi nga yima laha i xikombiso ka pataka sesi wa Phano. Ni lava ku hlaya poeme leyi nga tsariwa hi Phano a ndhundhuzela mana wa yena. Buku ya kona yi ri Ndzhaka ya Manana. Nenakazi yanga wena xilahlekani mathevula u nenakazi yo tiya embilwini a wu khoma mukwana hi le vukarhini bya wona u kotile ku lwa tinyimpi to tala laha a wu lwa nyimpi ya vusiwana ndlala ni mavabyi u ndzi kurisile enhluphekweni u ndzi letela ndlela leyinene ya vutomi u ndzi hlohlotela ku rhandza dyondzo u ni wundla tatana a ha dyiwe hi mpfhuka u ni ambexa hari ya vumunhu. Namuntlha ndzi khensa rirhandzu ra wena lero vuvumela a wu nga ri na swo ringana emandlweni eku kuleni ka mina kambe a wu etlela ndzi dyile. A wu ni ambexa ku tlula ni vana va swigwili. U tlangile xiyenge xa tatana u ri n'wansati. U ndzi kombile rirhandzu ra ntiyiso ndza ha ri ekhwirini raku. Manana a wu nga ndzi chovoli hambi ndzi endlele swo homboloka. A wu ndzi tshinya hi ndlela ya rirhandzu na ntiyiso. Namuntlha ndzi tlangela xivindzi lexi u veke naxo. Ivile a swi ndzi suli ni moya ku ku vitana nhenakazi ya ntiyiso. U akile tempele ya ntiyiso embilwini yanga. Hambi namuntlha ndzi amukele hosi ya tilo hikwalaho ka nhlohlotelo waku. Ndzi angule swo tala eka wena manana. Swivulavuri leswi nga va na xiave yin'wana ya tibuku ta Tikoronika ta vumbirhi chapter 20 verse 15 yi hlayeka hi ndlela leyi yi ri: kutani yingisani hinkwenu vanhu va tiko ra Yuda na n'wina vaaki va Yerusalema na wena hosi Yosefati. Hosi Xikwembu xi vulavula na n'wina xi ri mi nga chaveni. So the message lowu wu tekeni va ndyangu, mi nga chaveni, mi nga tshuki mi hela matimba loko mi vona ntshungu lowukulu lowu, hikuva a hi n'wina mi nga ta lwa nyimpi leyi, kambe yi ta lwiwa hi Xikwembu. So it's the message that we sending ka n'wina va ndyangu, everyone loyi a ri kusuhana na phano, ku hi nga yi lwi nyimpi leyi, ku na loyi a faneleke a lwa yoho, ku nga Xikwembu lexi nga na matimba hinkwawo. Ni pfumeleleni sweswi hi lo tsala na swiyenge swimbirhi ku va hi gimeta eka ntirho lowu. Loko na ha yimele ku va ni hlamusela va drama ya TE Drama Crew va lulama, ni kombela ku vitana lava va landzelaka: Buti, Buyi, Musa. Va byeleni ku va hi hlayisa ku yini. Ta kombela loko risimu ri karhi ri ta kusuka hi khwayere verse yin'we ntsena, ivi va lava vanharhu hi nga va hlaya va va ka va tshunela drama. Loko va heta vetani mi teka ndzhawu, ivi hi karhi hi salele hi item yin'we ntsena hi ndlela yo yaleyo. A hi endleni sweswo. Khwayere one verse. Famba kahle, famba kahle, na hina hi ta ku landza. Itakutsundzuka, famba kahle pano, itakulanda. Itakutsundzuka, famba kahle pano, itakulanda. Xo sungula na ku mi xeweta hinkwenu. Loyi a nga yima laha i Vuyi, munghana wa Mfana. Mfana a ri nga peli na ri swin'we. Exikolweni a hi tshamatshama swin'we na le kaya. Mfana a rhandza ngopfu ku hleka. A hi tshama hi ri ku hlekeleleni ni ku horiseni. Loko hi ya ngomeni a hi tshamatshama swin'we. Loko a sungula ku vabya a nga swi hleketelangi ku ta dlina a famba a hi siya. Sweswiwani ni tivi ku hi ta tshamatshama na mani. A hamba a fambisa nkarhi swin'we. Leswi ni nga ku vula swona leswaku hi etlela kurhula munghana wa hina. Hi ta tshama yi ri na hina na hambi i fambe i hi siya. Nge tshuki hi ku rivele ku Loyi a nga emahaleni i buti. Mfana a ri munghana wa hina. A hi tshamatshama swin'we hinkwako ni le xikolweni. Ku na siku leri hi nga ta ka vona va hi byela ku a nga kona engomeni. Na hina hi va byele ekaya ku hi lava ku famba. Loko hi ivi na hina va hi loko hi fika u tile a ku i lava ku tlela na yena. Hi tlela swin'we, hi tshama swin'we. Leswi a ni lava ku swi vula, etlela hi ku rhula munghana wa hina. Inkomu. Inkomu la nga yima hala mahlweni i Musa wa ka Manganyi. Loyi mfano a va ku a u wa hi ririmi lera Xinghezi na yena makota. What I'm going to say is Pfano was a very beloved friend, someone who didn't get angry very easily. I'm going to speak in English because mina na yena, when we were together, we always spoke in English. Pfano, I'm going to say this, that Pfano was not a saint and neither is any of us here. And yeah, a va nga hembi na liya mati liyani ku mati hi ri vambirhi a hi nga ma kota kotisiwa mati. And I will always cherish the moments that I've spent with him. What I'm holding here is a piece le a nga yi siya a kaya the last time loko a ta ka hina. Ka chess we call this a pawn. Pfano taught me this move for a, you can use this to win your opponents in every game. And right now, ku hava loyi a nga ni ba handle ka yena Pfano. Hambi ya nga ni dyondzisa i move leyiwa ya ku ni nga ba un'wana na un'wana hi piece leyiwa, yena wa ni ba still ni khe ni tirhisa move yaleyo. And what I'm going to say is, rest in peace, my supercalifragilisticexpialidocious friend. Amen. I'm sorry to those who are hippopotamus tracescopidaliphobic and those who are flossing in abilificates. Rest in peace, my friend. And sorry. Ka leswa drama, unfortunately, we won't be able to do the drama because the rest are not okay and time is not on our side. Thank you. I'm just passing through. I'll treasure a letter somewhere beyond the blue. The angels become from heaven. Vakokwani loko no zama ku hlamusela marito lama va nga va ma hlamusela vadyondzi lava la swi nga mi endla ku mi hleka mi ze mi fika kaya. Swa ni lava ku ze ni ma nghenela ma nga endla ku mi hleka, mo tiva ku ma hlekisa ma kahle ngopfu. Swo tala swi tshikeleni vona vadyondzi lavaya. Kasi sweswi va drama va kombisile ku va nge he ngheni. Ta kombela ku vitana xiyenge xa 13 na 14 tanihi swiyenge swo dlina eka program ya hina. Loko no tshuka ni copetile ni tsundzuxeni ka ha ri na nkarhi, ni kombela ku vitana n'wina a hi phata swin'we yisani ntirho emahlweni. Kasi na number 14 va makhelwani byelani ku ri a ndzi ri n'wana wa njhani, va byeleni leswaku a ndzi ri n'wana wa njhani. Risimu kusuka aka floor i khale hi tshamile hi nga yimbeleli. Thank you. Jehovah wa hina, yena ila ku nga heriki. A nge hi tshiki Yehovha. Hallelujah. Ila ku nga heriki. A hi pfumeleni vamakwerhu. Hakunene. A nge hi tshiki Yehovha. Jehovah wa hina. Hallelujah. Ila ku nga heriki. Vaphati a va tshuneli vamakhelwani ni lava ku mi yima kwale hinkwenu. Xikwembu. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi ta kota ku famba xikan'we hinkwenu. Na vo lava phataku i vanhu vo leha swinene, vo lehisa, va na swifuva vanhu vo phata, mara this time xi komile xifuva hi swona xi nga lehi hikokwalaho ka nkarhi. Makhelwani ni kombela mi tshunela lava va nga hlawuriwa leswaku va ta hetisa xiphemu lexi. Inkomu. Ndzi rhandza ku mi xeweta hinkwenu. Loyi a nga yima laha emahlweni ka n'wina i Xameni Mkhavele kusuka ka Xivambu. Mina ndzi munhu loyi ni nga tsala na Mfano buku, kambe hi nga ri vambirhi ntsena, va kona van'wana hi nga yi tsala swin'we. Tanihiloko hi tsarile swin'we buku, ndzi ri eka wena Mfano, ntirho lowu ndzi ta wu yisa emahlweni ndzi nga ri ndzexe, na lava hi nga tsala na vona buku. Loko hi yi tsala a hi nga swi tivi leswaku wena u ta hi xupukela hi nge se fikelerisa buku leyi laha a hi lava ku yi fikelela kona. Tanihiloko u vurile leswaku hi pfumelela rito ra wena ri motivate tiko, hi ta endla leswaku ri famba ri karhi ri motivate tiko hinkwaro. Ndzi ri eka wena Mfano Ambition Khomwala, famba etlela hi kurhula, ntirho wa vuphato hi ta wu yisa emahlweni, makungu ya wena lama a wu ma tekile hi ta ma hetisisa. Inkomu. Na mi xeweta hinkwenu loyi a nga yima laha. I sesi wa Mfano. Mfano n'wana manana, ina impela rifuwo a ri viki, loko a ri vika a hi ta va lulamisele hinkwaswo. Ndzi ku ina n'wana manana, ndzi yingise. Manana wa tiya a tiyisa Pfundzo, Pfundzo wa tiya a tiyisa manana, kokwani mhani va tiya va tiyisa vana va vona, kokwani Thabo va tiya va tiyisa vana va vona. Ndzi ku ina n'wana manana, hi pfula timbilu ta hina hi ku famba u ya ehlela hi kurhula, hi ku ina hi ku rhandza ka Xikwembu. Xana i mani a nga ta ku e-e loko Xikwembu xi pfumela? Ni ku wa hosi, wena muvumbi, hi tisa Mfano emavokweni ma wena, hikuva hi tshembile wena. Hi ku ina wa hosi, n'wi amukeli swandla swimbirhi, n'wi hlayiseli hina, a vi ntsumi kwale a nga kona ku kondza hi hlangana. Ndzi ku n'wana manana, ina hi ta tiya hi tiyela hosini. Ndzi ku loko ku ri mina, ndzi ta yima ndza ntshava ya mayima ya xiambalo la goldi ku kwirimba, ndzi tiyisa manana, ndzi tiyisa Pfundzo. Ndzi ku n'wana tatana, ndzi ku n'wana manana, ina rito ra wena ri ha ri kona milon'weni ya hina. Hi ta tshama khe ku Mfano hi vula Pfundzo, hikuva marito ma n'wina ma fana. Kambe n'wana manana, amukela, a va ku viti Mfano, kambe mbilu ya wena yi nga pfipfi ngati. Yima u tiya, u tiyisa manana. Khensile, ni vona va makhelwani a va kotangi ku fika haleni. Loko va nga ri kona, hi fikile emakumeni ya program ya haleni, hi sale na xiyenge xa B na C eswilahlweni. Ta kombela ku vitana Mr un'wana va ta va ta hi byela mafambiselo kumbe mafambelo ya hina kusuka laha ku ya eswirhapeni leswaku hi ta fambisa ku yini. Loko va ha ri kuteni, khwayere one verse. Inkomu eka mufambisi wa ntirho, vakhandziyi va nhlonge hinkwerhu, ni kombela ku mi xeweta hinkwerhu ka n'wina hi ku angarhela hi vito ra Hosi ya Yesu Kreste. A hi nge amen. Ni tile ku ta nyika direction ya ku kusuka sweswi mani i fanele a endla yini. I mani ni rhanga ni vula leswaku hi khensa ku va mi hi fambisile ku ta fika kwala. A ku nga ri ntirho wo olova, mara swi fambe kahle. Now loko hi suka laha sweswi, hi ta kombela machudeni ya xikolo xa Hluvuka High School va ta ku ta teka Bokisi ra ntukulu wa hina va heleketa ka hash leyi nga yima laha. A ni ta kombela ku n'wina mi nga laha loko so va sungula ku teka bokisi mi pfula space ku ri va kota ku heleketa laha movheni liya. Then ku ta rhanga movha ya lava va nga ta va va ri na video. A hi ta kombela swinene ku va nyikeni chance ku va kota ku teka kahle. Ku landzela mfundhisi ivi ku ta hash. Ku na ti-family cars ta ku hlayanyana, a hi ti nyikeni chance ti ta endzhaku ka hash. Kusuka kona endzhaku ka hash u ta landzela mina mi ni kirema. Loko ni vona swin'wana swi ka swi nga fambi kahle emahlweni, because I'll be giving direction, mi ta vona ni karhi ni hundzahundza ni karhi ni nyika direction ku yi yisa ku yini emahlweni. Hina van'wanyana a hi saleni ndzhaku, lexi hi kombelaka xona xikulu i ku a hi endleni ku va na order hi ya eMajirija. Xa ku hetelela ni kombela ku endla leswi, hi fanekele hi swi tiva ku ri munhu un'wana na un'wana u na ti-rights laha tikweni. Patu leri nga kona leri, we got other road users, so hi nga teki advantage hi onha as if vanhu van'wanyana a va na migingiriko ya vona. Nkosi i wa hina hi twa ku vava, mara ni tala ku swi vona van'wani va disturba na van'wani lava ndlaku ti-service ta vona. So hi nga fiki kwalano, a hi tirhisaneni hi nyikana nkarhi. Loko hi fika eswilahlwini, va ndyangu mi ta hi tekela bokisi emovheni mi yisa laha ku faneleke. Swin'wana na swin'wana hi ta mi tivisa ku ya emahlweni. Khensile mufambisi wa ntirho. Vadyondzi va xikolo xa Hluvuka, tshunelani lava va mipfimbitinyana ivi hi kota ku ya emahlweni. A hi tshuneleni vadyondzi va xikolo xa Hluvuka na va lava va nga kusuhi. Hey, Jehovah, worship. Amina la Andishuba Kaya Ramina Ikona Kaya Amina Ila Ikona Kaya Ramina Kaya Ramina, Ikuna Kaya Ramina, Ila Latishuba, Ikuna Kaya Ramina, Ikuna Kaya Ramina, Ila Ikuna Kaya Ramina, Ikuna Ramina, Ila Lanishuba, Ikuna Kaya Ramina, Ikuna Kaya Ramina, Ila Ikuna Kaya Ramina, Ikuna Kaya Ramina, Inkomo hi fikile ka xiyenge xa B exilahlweni. Hi ta famba hi ndlela leyi, hi ta khumba xiyenge xa B, hi khumba xiyenge xa C loko nkarhi wu karhi wu famba. Kambe nkarhi lowu hinkwawo ni kombela ku teka nkarhi ni nyiketa mfundhisi Mahundla va yisa ntirho hinkwawo emahlweni, va swi tiva leswaku va ta teka xiyenge xa number 1 xa B na xiyenge xa number 1 xa C, ivi hi kota ku tirha ntirho wu ya emahlweni. Inkomo nsimu. Inkomo hi rhandza ku khensa Xikwembu eka nkarhi lowu hi nga fika eka wona. A hi khongeleni Xikwembu lexi hanyaka. Hi rhandza ku khensa nkarhi wa kahle lowu mi hi nyikeke wona. Hi lawa masalela ya n'wana wa hina, hi lava ku ya mabyala emixweni wa siku ra namuntlha. Xikwembu lexi hanyaka, yanani mahlweni mi hi pfuna, yanani mahlweni mi hi rhangela, mi hi endla hi tintswalo na le ka lowu nkarhi, hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu, amen. Inkomo hi rhandza ku khensa Xikwembu. Vamakwerhu, hi yimile emahlweni namuntlha eka sirha leri ahlameke leri rhandzaka ku ya byala entsumbu wa n'wana wa hina. Hina tanihi vapfumeri ku na mhaka yin'we leyi hi pfumelaka ya leswaku nchumu wun'wana na wun'wana lowu hi wu byalaka siku rin'wana wu ta mila. A swi twisisa ni ku swi tiva loko rito ra Xikwembu ri hi byela leswaku ri loko Yesu a vuya, lava feke hinkwavo va ta pfuka emasirheni, kutani va hlangana na yena empfhukeni. Ha pfumela leswaku ri entsumbu wa makwerhu siku rin'wana loko Hosi Yesu a vuya, na yena i ta pfuka a ya hlangana na Yesu empfhukeni. Kutani hi marito lama ni rhandza ku kombela vafundhisi va ta haleno hi kota ku ya byala entsumbu wa makwerhu. Hi ta va hi karhi hi kombela Ti-undertaker ti ri karhi ti rhelerisa ebokisi. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Umuchaveleri wa moya wanga hi wena. Hi yena n'wini wa hina. Hi yena. Hi yena n'wini wa hina. Hi yena. Kambe hi yena n'wini wa hina. Kambe hi yena Xikwembu xa hina. Moya wanga. Imuchaveleri wa moya wanga yena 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 Xikwembu xa yena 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 Xikwembu swi ta va tano ekupfukeni ka vafi miri wu byariwa ekuboleni wu ta pfuka xi ri xilo xa wu ta pfuka lowu nga boriki wu byariwa xi ri xilo xa tingana wu ta pfuka wu kwetsimile wu byariwa wu ri ni xivavi wu ta pfuka wu ri na matimba. Pastor TJ khongeleleni. Xikwembu eka mpundzu wa siku ra namuntlha hi n'wina Xikwembu mi mirisaka leswi swi byalaka. Loko byala n'wana wa n'wina Xikwembu u ta pfuka a ri na matimba. N'wana wun'wana la nga kona laha Xikwembu a swi tivi leswaku mbewu hambiloko yi khumetiwile loko n'wina mi nisa mpfula ya baleka. N'wana na n'wana a swi tivi leswaku loko mbewu yi baleka n'wina ma mirisa ma yi kurisa kutani yi tshovela. Katekisani n'wana na n'wana Xikwembu leswaku a kota ku swi tiva na va ndyangu va tiyisa va swi tiva leswaku rifu i makumu ya vutomi. Rifu i nkarhi wa ku wisa nkarhinyana. N'wina Xikwembu mi ta ba malamala hi pfuka hi pfukela vutomi lebyi nga heriki sweswi ni laha ku nga heriki. Amen. Mi nga tirhi a ve ni ka hi kuma tinsimu ku yisa mahlweni. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, Eli, Eli, my Lord. My Lord, my Lord, my Lord. Eli, Eli, my Lord. My Lord, my Lord, my Lord. Urielo Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Urielo Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Kile, kile, kile. Nine, Religious. 9, 1, 2, 3, religious. 9, 8, 9, 7, 6, 9, 5, 9, 4, 9, 3, 9, 2, 9, 1, 9, 1, 2, 3, religious. Kituka tawela, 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 kituka. Rineriva pala mutu wawela, rineriva pala mutu wawela, rineriva pala awela, rineriva pala mutu wawela, rineriva pala mutu wawela, rineriva pala awela, rineriva pala mutu wawela. Khensile va choir, khensile lava va nga endla ntirho lowu wa la ndlwini leyi wu tshamiseka hi nkarhi lowu nga heteki mbilu hi fike laha hi nga fika kona sweswi. Ni kombela ku ya ka number 2 ka xiyenge xa C, hi ta va ni kha ni kombela Nkhenso na Xalati va ta haleni va ta endla ntirho lowu va nga taskiwa wona. Endzhaku ka sweswo mfundhisi va ta teka ntirho, mfundhisi Mavunda va ta teka ntirho va wu yisa emahlweni. A hi kumeni risimu ro koma vhese yin'we ntsena, lava vambirhi va tshunela haleni hi ku hatlisa. Amino ala ala ni nguboni mino Angakona angakona wakufana na Yesu, angakona wakufana na Yesu, sina ni nguboni mino angakona angakona wakufana na Yesu, angakona wakufana na Yesu, sina ni ngukumi mino Komo ta va nyika nkarhi va hlaya swiluva loko va heta mikhenso Maxalati va ta sala kwala. N'wananga, u ndzi siye exivundzeni ni le nhlomulweni, kambe ndza swi tiva leswaku moya wa wena wu wisile hi ku rhula. Yana emahlweni wu etlela hi ku rhula. Marito yo huma eka manana. Eka Phano ntukulu wa mina, a ni ku teka i ri munghana wa mina, kambe sweswi u ndzi siyile ni logoo. I lo ni nyanga kunene fambelo ra kona, hambiswiritano etlela hi ku rhula. Phano, Phano, kokwani Mathebula. Phano wa mhani, himpela gama ra nsele ro hi tekela wena, ha ha langutele swo tala eka wena. Me a ni ku hi wena u nga ta hi susa i nga ta hi sula mihloti na n'wana kokwani. Ma a ni ku hi wena u nga ta hi wisisa ku hlekuriwa, kambe hambiswiritano etlele hi ku rhula n'wana mhani. Loko ku ri mina sesi wa wena Silia, ta ku tsundzuka hi masiku hinkwawo. Na loko ni ta ka kokwani ndzi ta pfumala wo rhuma yena. From Silia. Boti wa mina wa rirhandzu, ku sukela eku sunguleni loko u ndzi bebula, u hluvula xikipa leswaku ndzi ta twa nyuku wa wena. Ku ri ku tshemba leswaku mina na wena hi ta va ku ya hi laha ku nga heriki. Ndza ha ta nwisa hi mani sheet 8 ekhoneni. Banana na chipisi u ta swi kota pfundzo ku vuya naswona masiku hinkwawo ke. Hi mina Tifofo, n'wana wa mhana wena wa ntombi. Ndlela hi ku rhula ntwana ya hina. Hi ta ku tsundzuka hi masiku hinkwawo. Mitirho ya wena leyinene hi nge yi rivali. Fastani Sigalosa. Ntwana. Every day ntwana. Mara njhani Ibrahim, njhani ntwana. Njhani ni ta sala na mani Ibrahim. A ri nani ntwana. Kombela mikhenso na xalati, n'wana yima a ta yima hala ka voko ra xinene, n'wana yima ka voko ra ximatsi. Swiluva hi ta swi vekela loko mfundhisi Mavundza va hehle ku endla ntirho. Inkomu. Na mi losa hi vito leri hanyaka ra Hosi ya hina Yesu, amen. A hi khongeleni. Xikwembu hi vito ra Yesu, hi rhandza ku mi khensa ku va n'wini wa matimba hi hetile xiyenge lexiya. Se manjeni hi nghene ka xiyenge xin'wani xa ku va n'wini wa mina ya funungula ribye leri. Hi pfuneni eka hinkwaswo hi vito ra Yesu, amen. Kusuka eka mfundhisi mukhomi wa ntirho kota ku hlayanyana la. Na mi losa hi vito ra matimba ra Yesu, amen. Hi fiketa nkarhi wa kahle lowuwani wa ku va hi ya funungula ribye. Ni nge ni hlaya rito ra Xikwembu laha ka buku ya Geneza 35, ivi hi hlaya swin'we ku fikela laha ka verse. A hi sunguleni kahle ka 18. Yi ri ka ku loko a lave ku nyiketa moya a nge a ofa, a n'wi thya vito ra Benoni, n'wana wa ku vaviseka ka mina, kambe tata wakwe a n'wi thya vito ra Benjamini, n'wana wa voko ra xinene. Lava loko Rahele a fa, a lahliwa endleleni ya Efrata, yi nga yona Bethlehema. Kutani Yakobo a aka xitsundzuxo ehenhla ka sirha ra yena. Hi xona xitsundzuxo xa sirha ra Rahele, ni namuntlha xa ha ri kona. Israyele a suka a dzima mitsonga ya yena emahlweni ka Edere. Loko hi vulavula hi Israyele, ha vulavula hi Yakobo. Laha hi nga hlaya kona rito ra Xikwembu ri hlamusela timhaka ta ku ri loko se ku fikelele nkarhi wa ku va se a veleka, va ri a n'wi thya vito ra ku Benoni, leswi vulaka leswaku ri ku vaviseka ka mina. I nkarhi lowu hi nga humaka wona sweswiwani, hi nkarhi wo ka wu nga heteki mbilu, a wu ri nkarhi wa ku vavisa. Hi yo mhaka loko swi fikelela ka manana Xidzi, lava va nga tswala munhu loyi, loko hi vo va avelane nkava, loko va ri laya, loko se a rhelela a ya ndlwini ya yena ya liya ya ku rindzela, swi confirmekile, swi confirmekisa hi ndlela ya liya. A ku ri ku vaviseka ka vona. A vuya a n'wi thye vito leriwani i ku vaviseka ka mina Benoni. Se a hi voneni hi nghena ka xiyenge xin'wanyana. Tata wa yena a n'wi thya leswaku i Benjamini, a ku i n'wana wa voko ra xinene, leswi vulaka leswaku endzhaku ka mihloti, endzhaku ka ku pembunuku exikandzeni, munhu a sungula ku swi vona, a vona swin'wanyana na swin'wanyana, a sule mihloti liya, se i ya ndhawini ya leswo saseka ku ya vona, ku vona ku ri laya a ribyeni ku tsariwe yini, ku ya vona hi leswo saseka. Hi ndlela yin'wanyana hi fike ka nkarhi wa ku ya ku fununguleni ka ribye leri i xitsundzuxo, hi ku na yehe a endle xitsundzuxo Yakobo ku tsundzuka laha ku nga ta va ku tlele murhandziwa wa yena kona. Se na hina hi lava ku ya hi ya funungula leswaku ri ku va xitsundzuxo lexi xi nga ta tshama xi va koho hi laha ku nga heriki, hikuva rito ra Xikwembu ri hi kombisa ku na namuntlha na sweswi ribye ra Rahele ri koho kwalaya tlhelo ka ndlela. Loko rito ra Xikwembu ri ya mahlweni ri ku ri loko se a hetile a vuya a kongoma a ya endhawini leyi va nge hi le Edere, a ya aka mitsonga kona. Lava ku byela mhani, lava ku byela vandyangu, ni byela maxaka, ni byela vanghana, ni byela tiko hinkwaro leswaku ri na loko se hi hetile ku vona xitsundzuxo lexi, loko se hi hete ku xi vona a hi tshameli ku tala, hi ta hi rila hi ku swi endlise ku yini. A vutisi ti-why vafundhisi va hi hlamurile, hi kote ku swi twisisa ku hikokwalaho ka yini ku endleke leswi. Hi ya mahlweni na vutomi, u hi siyele swilo swo tala, u bandichile vutomi bya yena lebyi a nga byi hanya, u endle leswaku siye legacy ya matimba ehenhleni ka vutomi bya hina. Swi vula leswaku lava hi nga na vuswikoti a hi kongomeni na vuswikoti lebyi hi ya emahlweni. Migingiriko a yi mahlweni, mhani migingiriko n'wana mhani a yi mahlweni, a ku kongomiwi hi vito ra matimba ra Yesu. Hi khongeleni. Xikwembu xo kwetsima, hi rhandza ku mi khensa, mi Xikwembu Papa laha fanaka na n'wina a nga kona. Ha pfumela ku ri hi fikile endzhaku ka Benoni, se ni manjheni hi fike aka vito leriya a nga cinciwa va ku i Benjamini. Lava ku vona leswinene hosi leswi nga kona laya, evitweni ra matimba ra Yesu ha pfumela ku mi ya ku hi pfuneni hi ku mi Xikwembu. Amen. Lava va nga thoriwa leswaku ri va endla ntirho loya wa ku funungula, a ku na formula la, hey emilenge, hey le tinhlokweni, un'wana na un'wana mi ngo twa ku moya wu ri a hi fununguleni hi sungula kona, a mi sungula matlhelo, swi endleni. Xikwembu xi hi pfuna xi hi kanganyisa. Hi nga yimbelela swa tsakisa. Liṱaḓulu ḽi a shumeliwa, halala ḽi a shumeliwa, liṱaḓulu ḽi a shumeliwa, halala ḽi a shumeli, liṱaḓulu ḽi a shumeliwa, halala ḽi a shumeliwa. Ta kombela wun'we loyi a nga thasiwa ku ta hlaya leswi nga tsariwa eribyeni leri ri nga saseka, va ta hi hlayela leswi nga a tsariwa haleni. Swinelani sweswi mi ta hlaya le marito lama ma nga kona haleni. Khomoro Mphano Ambition u velekiwe hi lembe ra 2008 n'hweti ya vu-10 19. A hundza emisaveni hi 2024 hi n'hweti ya vu-7 hi 6. Gone yet not forgotten. Although we are apart, your spirit lives within us, forever in our hearts. Vatswari, vamakwavo na vakokwana. Khensile ku va va hi endlele ntirho lowu wa ku va hi va na xitsundzuxo lexiwani. Ta kota kombela ku hi ya hetisa program ya hina kusuka ka xiyenge xa B na C. Vitana va vukosi va tshunela haleni, ni vitana va society ya Makhadzi funeral na vona va tshunela haleni, ivi ni tlhela ni vitana ta vitana vo va lava vambirhi a va tshuneli, ivi va siyerisana loko ha kuma risimu ro koma. Yobo a ri wanuna la tshembeleka Xikwembu. Yobo a ri wanuna la tshembeleka Xikwembu. Mlosa Mlosa i Ndabezitha yena Bundeni abantu rupetela xin'wana na xin'wanyana va ka Mhlakaza va burile va vulavulile se laya ka Mhlakaza le ka vahahani se ndza sungula ku vulavula na Xila a tiyiseli u ku n'wana wa yena i tekiwe hi Xikwembu i a ya hlangana na kokwani Xitaki a nga swi teki hi ndlela yin'wanyana that is why n'wana yena a hlawuriwile a ku ta hlawuriwa n'wana wa mani fanele ku hlawuriwa yena ku ri hikuva a ri n'wana a ri ntukulu wa le vukosi i ntukulu wa mina a nga lova se xin'wana lexi ni lavaka ku ni xi kombisa i ku tiko la ka Xitachi ri hlangahlangane ngopfu va ri ma swi vona nkarhi wun'wani khoro yi khomiwa hala nkarhi wun'wani ku ndle ku pfa ku ndliwa van'wani va pfa va tsala swi ti komba nga ku van'wani va pfa va leli va ku hey tiko ra hina tiko ra hina a leswi a vo tlanga leswi mi nga swi tekeli enhlokweni tiko ra kokwana Xitachi loko mi ri a ka n'wadorokwani mi jika mi ku marha se mi yi ta ku ximuwini na leyiwani va ri mani holo na loko xi leri nga le nkoveni leyi tiko ra kokwana wa mina yi jika yi ya le ka Simosi ra Mahova yi ta yi tsema yi fika yi tsema na la ka la ka papa ntsongo leyi laha mutini wa vona la papa Alifia yi jika yi tsema na xikolo i tiko ra kokwana a vuhosini na le bibeleni swi kona ku na hosi ya tihosi ka Machangani mara se switwa se ku va na hosi ku fana na kokwani Bungeni ku va na ndhuna leyikulu ku va na tindhuna ku fana na vakokwani wa yena na vakokwani wa Mhandzi ku va na valanguteri se swilo leswi swa hi bayizisa leswiwani loko va ku i mulanguteri a va ri i hosi hi wena u rhumaka ku ya lele ku vona munhu u vuya na yena u n'wi yisa hosini va twa nga ri hina history a yi tivi me ni kulela vukosini ka hina ka Magezi Xitachi xa ku khomiwa khoro vakokwani Disa na vakokwani Hlavata va tsema milandzu laha kaya laha va ya va hlangana kokwani Ndahini history hi yi tiva swinene swa vuhosi na ku dlayisa swa dlayisa ma nga weleweli swilo mi nga swi tivi loko wena i lwela vuhosi i la ka mi byela ku ri loko se i lova n'wana wa wena i ta xi teka xitulu lexiya a yi vuyele ndzhaku. Khensile va vuhosi na mani loko ni nga vuli ku na mina ni hosi kambe kombela va le ka Makhadzi va va na rito ha khensa mani. Khensile a ni nga se vulavula mahungu mo tala ni swi koti ku vulavula mina ni vulavula Xivenda ta ni khomela nyana swi kahle ndo livhiwa mutshimbidza mushumo u ṋewa tshifhinga hetshi ndi dovha hafhu zwihuluhulu nda livhuwa vhathu vhoṱhe vho litshiwa dzikerekeni vha ḓo vha fhelekedza mufuna wa vhana vha mufuna nda dovha hafhu nda livhuwa vha muṱa kha ya sosaithi dzoṱhe dza Vhembe vha nanga ri ṋewa muṱa Makhadzi uri ḓo ri fhelekedze mufuno wavho ndi tshi ḓo dovha hafhu nda ri kha vha muṱa musi zwo vha wela ngeneyi nḓila a huna tshe vha tshinya kha Mudzimu hu pfhi u bebiwa hu na tshifhinga tshao na u ṱuwa hu na tshifhinga tshao pfhi tshiṅwe na tshiṅwe tshi ḓivha nga Mudzimu ndi tshi ḓo uri musi ndo ima hanefha phanḓa arali hu na vhathu vhane vha ita majonesete vho Makhadzi vha ṅwalisa vha 15 wa vhu 16 ndi muṋe wa bugu vha badela 150 na 200 mutshimbidza mushumo nga na mapfhi maṱukuṱuku ndi khou livhuwa. Loko va nga ha vuli ku lomu laha vuxokoxoko byo tala mi ta va kuma kwale timovheni ta voho na mi loko mi lava vuxokoxoko byo tala mi ta ni kuma timovheni ta hina kwele a kaya bya vufambisi bya vu MC handle ka sweswo ni kombela ku vitana rito hi switiviso loko va heta ni nge he vulavuli mfundhisi Gaza va ta vheta va hi tekela ntirho va hi khensela na ku khongelela va ndyangu ku va sala va tiya Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa switiviso hi va ndyangu. Ya a ku na xitiviso lexi ni nga lerisiwa swona ko va xitiviso xa swa ku loko hi suka laha a hi kombela hi tlhelela kwale kaya kwale hi hlamba mavoko inkomu. Inkomu na mixeweta nakambe. Va vule leswaku ku khensa ni switiviso. Yimani kombisa leswaku ri ndyangu wa ka Mathebula hi rhandza ku khensa hikuva endzhaku ka loko swi hi kumile leswi hi kumeke hi vone vanhu lava va nga yima va tiphozixina ku va va ta sapota ndyangu eka xiyimo lexi. Leswi swi hi nyike dyondzo ya leswaku nchumu wun'wana na wun'wanyani hikuva vanhu va yima va va nyandza yin'we a kota ku humelerisa ende swi endla. Marito malama hi rhandza ku khensa. Hi khensa na va kereke lava va ri karhi va ta thova timbilu ta hina hi swikhongelo hikuva swiyimo leswa so loko swi kumile swi lava rito ra Xikwembu hi rona leri alayinaka ri endlaka leswaku hi vona ndlela. So hi khensile va kereke, hi khensa na n'wina hinkwerhu hikuva na swi tiva ku loko va ku xikhongelo ku ta vanhu va tikereke ta ku hambanana ni vafundhisi va ku hambanana. So on that note hi rhandza ku khensa that support. Hi ri na kun'wani a swi ve tano. Eka n'wina va xikolo xa Hluvuka ni swikolo swin'wana kwalaha kusuhani because I understand leswaku ntukulu wa hina a dyondza eHluvuka but a hi leswi swi vulaka swikolo leswin'wana a swi kona, va kona la because he was all over. Na migingiriko ya yena loko mi twa yi karhi yi hlayiwa, a ri munhu wa ti-rugby, munhu wo lava ku endla swi-experiment swa ku hambanana. Hi ri mi khensile ku va mi ta va phati haleni namuntlha ya ku va mi witnessa ndlela ya ku famba ka yena. Hi loyi u fambile, hi hina lava hi nga ta n'wi landza eka rin'wana ra masiku loko hi vitaniwile. Va vukosi mi nyikile ndhawu, ha appreciate eka sweswo. Va vukosi nakambe xikan'we na makhanselara na structure hinkwaswo hi rhandza ku khensa loko mi tirhile as per your scope of work. Hi wu vonile ntirho lowu fikile emakumu. Hi ri sapoto yeleyo yanani emahlweni mi endla hinkwako leswaku tiko ra hina ri hetelela ri vonaka leswaku ri ya kwini, hikuva ku lahleka ka tiko i ku feyila ka vurhangeri. So loko vurhangeri byi ri byona, loko u ri leadera u ta leada vanhu to the right direction, u ta kombisa leswaku hi ya hala. Hi yo mhaka na mhani ri leadera namuntlha yo mi komba ku hi ta laha, hi yo mhaka mi fikeke laha. Swi vula ku mi nga ni bela mavoko ni mi leade kahle ngo hi fikile laha. So a no lava ku nyika example ya ku ri if you are a right leader u ta yisa vanhu eka right place laha mi nga kona. Ku na laha nga lahleka laha ku hava hikuva ni mi leade correct. So vanhu va tiko a hi landzeleriseni, a hi endleni swona leswaku tiko ra hina ri ta ya kona laha ku faneleke. N'wina vanghana va ntukulu wa hina a ri na vanghana va ku hlaya na va vona va rugby, hi swi vonile, mi swi vonile. It was very unfortunate ka ku va Xikwembu xa n'wi vitanile ra ha vona. Hi ri hi khensile swinene. A ri munghana wa n'wina ko va hi ku Xikwembu xi endlile ku rhandza ka xona. N'wina va khwayere, khensa vuyimbeleri bya n'wina byo saseka swinene. Loko a swi koteka a mi ta rhamba na youth leyin'wana hinkwayo mi endla vuyimbeleri lebyi ku komba ku ri i swilo swa kahle. Hi yo mhaka mi hoxiwe na le ka program ya ntirho wa siku ra namuntlha. Loko ku nga ri swilo swa kahle a hi ta va hi nga mi hoxanga, mara hi mhaka ya ku ri i swilo leswi swi nga kahle for the benefit of present and future generation. Khomisani sweswo, murhangeri wa khwayere, ndlisani sweswo, kumani na van'wani swi ya emahlweni. Swa hi tsakisa swinene, vuyimbeleri bya n'wina byi tise ku phyuphya ni le timbilwini ta vandyangu. Eka munhu un'wana na un'wana loyi a nga laha, I understand ku ti-activities ta siku a ti tele swinene. It's now twenty-five past ten. Tikereke ti nghenile hi 9, tin'wani hi 10. Vanhu a va fanele va ri tikerekeni, vanhu va fanele va ri ka tindhawu ta ku hambanana, mara mi revise schedule swa n'wina swa siku, mi fita in ntirho wa ntukulu wa hina. Hikokwalaho hi rhandza ku mi khensa, hi ri a swi ve tano na mundzuku hi khense rirhandzu. Loko hi suka laha hinkwerhu tanihileswi va vuleke Buthemba, a hi tirhiseni ndlela yeliya hi nga ta hi yona. Hi nga tirhisi yin'wana, a hi tirhiseni yeliyani hi tlhela la leyi hi sukeke kona. Swa ku tala mi ta swi twa kwaleni. Inkomu mufambisi wa ntirho. Mfundhisi Kubayi, hi khongeleleni ni katekisa ntirho lowu. A hi khongeleni. Xikwembu xa matimba, hi fikile emakumu ka ntirho. Hi mi rhambile loko hi sungula na leswi hi hetaka ha mi rhamba leswaku mi va na hina mi hi biyelela, mi hi sirhelela hi fika lomu hi yaka kona, hikuva va ha khensa. A hi fambeni ku rhula, Xikwembu xi hi katekisa. A hi nge amen. Amen. Ikhensa tintswalo na musa wa wena, a hi ri vamani ku kuma tintswalo to tani. Ikhensa tintswalo.